Tere õhtust, lugupeetud, austatud võrkpallisõbrad nii Eestimaal kui ka kaugematel. On nagu kuulda, on huvilisi jälgimas tänast mängu võrratu tipikas TV vahendusel. Sajad võrkpallisõbrad nii Brasiilias kui ka Kanadas. Ja lähemaades Rootsis, Soomes, nii Lätimaalgi. Tere õhtust ka minu poolt. Tere, Kristo. Tere, Valdo. Kohe-kohe on algamas mäng, esimene poolfinaalmäng Pärnu võrkpalliklubi ja Tartu Pereleib meeskonna vahel, et millist võrkpalli õhtud siin Pärnu kaunis spordihallis sa, Kristo, täna siis näha loodad või millist mängu sa ootad? No ikka loodaks pingelist mängu näha. Eelkõige pingelist mängu, et lepime siin ka kohal võrkpalliülekande jälgijatega ka kokku, et kuigi me oleme pärnumehed, et võimaluse piiris katsume ka võimalikult neutraalseks jääda, aga võimalikult vähem emotsiooni näha. Vähem emotsioon, et rohkem pühendada asjasse ja olla niimoodi külmapäiselt siis analüüsida tegevusi platsi peal ja igaüht võib-olla mängijate tegevusi ka natukene tuua. Täpselt nii. Nii vahepeal võib-olla tutvustame ka siin tänase mängukohtunik, peakohtunik Mehis Merilaine Pärnu peakohtunikuna kukis juhtimas tänast mängu suurte kokemustega vilemees ja teda abistamas on alumise kohtunikuna, teise kohtunikuna Aare Keel Kuressaarest. Ja piirikohtunikena kaks Pärnu vilemeest, kuigi täna on nad lippude taga, on Erik Jörgen Seppelson ja Toivo Puubre. Tartu meeskond on juba väljakul kohad sisse võtnud ja mingid üllatusi seal hetkel vaadates ei ole. Sidemängija on Artist Saiks, keskel Martin Ruul ja Siim Ennemuist, analis Martti Juhkami, Kristo Kollo ja Lauris Jetselneks. Kristo, on sul natuke infot ka, et kuidas see Tartu meestel selle soengutega nüüd see lugu oli, et mis seal taga oli? Oled sa ka kursis kõlakatega, kõlajuttudega? No, päris täpselt ei ole, aga vaadates Pärnu meeste päid, siis tundub, et nad on juba ette ära jäänud enda juuksed. Et ja vist kurjad, kelle rääkis, et mõni mees olla lubanud karikavõitu, peale karikavõitu pea paljaks ajada ja seda omal moel seda võitu tähistada, siis ilmselt siin on Pärnu mehed juba ennatavalt juba siin nii üks kui teine võistkonnast. Pooled. Alkoosist juba pooled mängid juba peapaljaks ajanud, et ei tea, mis see peaks tähendama. Aga nüüd ka Pärnu meeskonna koosseisus sidemängijana alustab Andres Toobal diagonaalis. Sellel aastal, sellel hooajal Senkerliigas väga ilusat mängu näidanud ja ka suurima punktitoojana võitnud siis tiitlivõitnud Aivar Silm, liberona Edgar Järve külg, Steve Nash, Andrus Raadik nurgamängijatena ja veel Tamar Nassar ja Roomet Priimägi esimese tempo ründajatena. Ja Aivar Silm alustab rünnak punktiga mängu Pärnu poolt. Ja teeb ühesõnaga seda, mis ta nagu kõige paremini oskab, et toob punkti Pärnule. Ülekande alguses paluti ka ära mainida, et internetühendus ei pruugi olla kõige parem just täna, nii et vaatajate paluks olla kannatlik. Et loodame, et liinid peavad vastu ja see meie tänase mängu jälgimist ei sega. Nii, teine punkt Pärnule, tagantiini rünnakust, see on kuue pealt Andrus Raadik. Pärast ilusat kaitsemängu ja blokist pall auti ja Andrus Raadik ka pallingul. Tuleb hüppelt serv. Suunatud. Oli kõvea serv, kuid Kristo Kollo saab hästi palli kätte. Ja nüüd kahe mehe blokk Stiivnes Tamar Nassar. Üle 4 meetri blokki, korraga Martti Juhkamil ees ja pall ei Tartu põrandale. Mängu seis 3-0, Andrus Raadik
Pärnu on alustanud täpselt nii, nagu nad seda soovisid. Et mis nende soov oli? Võibolla teab täpsemalt. Alustada kõva serviga, proovida vastane lüüa vastuvõtult välja ja ise blokiga punkti teenida. Või... Eelkõige, ma arvan, et Marti Uhkami oli üks kinni saada. Et eelkõige vist oli siis jah, et neutraliseerida nende põhipommite, Tartu põhipommite ja Marti Uhkami. Kuid nüüd ka punkt Tartule ja Marti Uhkami ise läheb pallingule. Hüppelt serv, suunatud kahe mängi vahel. Andru Saadikse kätte, Stevenes, rünnak, soonist neli. Ja natukene Risto Kollo vist magas maha, sest blokk sai näpud küll ka rünnakule vahele. Oleks võinud selle ka veel mängu saada, kuid see kõik on alles keimi algus. Ja keimi lõpuni on aega oigu palju veel. Pallingul Taman Nassar, teist hooaega Pärnus. Aga hästi käes. Hea vastuvõtt. Lauri Sietsil läks. Andres Toobali ühe mehe blokist osavalt palli outi. Osavalt aga napi. Ja piisab. Selleks korraks piisab. Ja Lauri Sietsil läks pallingule. Tartu meeskonna üks põhi tugitalasid, et kui tal mäng kulgeb, siis ka tõmbab ta väga emotsionaalselt terve meeskonna kaasa. Pärnu rünnak Steve Nash. Artist Saiksi blokist pall outi. Punkt Pärnule juurde, mängu seisuks 5-2. Pärnu poolt pallima number 6, Andres Toobal. Ja tuleb hüppelt serv. Ei tulnud kõige tugevam serv. Pärnu mängib kaitses. Steve Nashilt rünnak teki piiri suunatult. Marti Uhkami saab küll käed ette, kui pall jääb Tartu väljaku poolele. Seisuks 6-2 ja Andres Toobal jätkab pallimist. Steve Nashi poolt 3-3 rünnakud. Seda ei ole vist parem juttud see juba. Et jah, Steve Nash on küll, on tuli liitus meeskonnaga suhteliselt hilja ja mängud on olnud sellised ebastabiilsed, kus on olnud probleeme vastuvõtul ja kui seal tekib, siis ka rünnakul. Kuid mäng jätkab, esimese tempo rünnak Roomelt Priime poolt ei jää maha. Tartu saab kaitses kätte, osavalt suunatud Marti Uhkami poolt. Pall kuuendasse tsooni, Pärnu kaitse ei liigutagi ja nii Tartule teenitult punkt juurde. Mängu seisuks 4-6. Serviimist jätkab siin Ennevus. Hüppel paneeriv palling. Seekord läheb pikaks. Ja vaatame, mis suudab Steve Nash nüüd servil. Rünnak on siia mõne hästi õnnestunud. Tema on üks neist, kes on ennast kiilakaks juba ajanud. Ja loodunud. Ka Steve'i pool, Steve Nashi palling läheb pikaks, võetakse ilmselt keimi alguses. Natuke suuremat riski ülesanne võibolla ka treenerite poolt on antud lüüa kõva servi ja proovida saada see tunne kätte, lüüa Tartu vastuvõtt rivist väljust kõva serviga. Nüüd Tartu poolt kõva serv tuli ka, aga Tartu näitab, et ka nemad oskad kõvasti servida. Ja Artist Aiks toob Tartule punkti juurde, mänguseis läheb kasavägisemaks Tartu poolt vaadates 6-7 ja Artist Aiks jätkab pallinguga. Lühike suunatud hüppelserv, tsooni 2 ja Andru Saadikult tsoonist 4 rünnak blokki ülakätesse ja sealt on seda raske kontrollida juba ja pall läheb pikaks, läheb outi ja mängu seis 8-6, esimene tehniline time out Pärnu juhtimisel. Nagu näha, on ka tantsuplatsil sisse võtnud koha maskott, kes arvatavasti on kõik kavad ära õppinud. Nagu näha. Ja kenad tantsutüdrukud on ka täna tulnud rahvast. Rahvast täna ei tea, võiks olla rohkem hinnanguliselt
võiks olla siia mahtuda suuke 1500 pealtvaataja, kui kõik tribüünid täis oleks, kui täna ütleme siin vabu kohti veel on, nii et kellel kohati on väga võre. Kellel tekib veel huvi tulla vaatama otsustavaid mänge meeste võrkpallivõrgulis, nii et vabu kohti veel on. Nii, minut on peetud, tantsutüdrukud on oma esinemise lõpetanud ja meeskonnad taas. Ja on tööle hakkab tuletõrje signaal saalis. Oli juba arvata, et kellegi tulihingelised Tartu, tulihingelised fännid on löönud oma pasunad ja kellad ja trummid juba. Aga mäng läheb edasi. Oli sellest mäng läheb edasi. Loomelt Priilimäelt suunatu planeeriv palling, ebatäpne vastuvõtt ja Kristo Kollo rünnak läheb auti proovis lüüa ja äärmise mängija kätest, kui lasi selle palli vist natukene liiga madalale ja jooksis möödra Kodossi, jooksis see pall auti. Uus planeeriv serv Roomet Priimäelt. Lauri Seetsel näks, et läheb see üle näppude. Marti Juhkem rünnak ei jää maha. Ja jälle kordselt Steve Nash. Ja Steve Nash 6 pealt tagantliinist, zoonist 6, lahendab selle kaitses üles toodud palli ilusa suunatud rünnakuga. Punkt Pärnule juurde, mänguseis 10-6 ja pallingul Roomet Priimägi. Vaid Rikberg vastuvõtul ja zoonist 4. Ilusti Martti Juhkami tuli kõrgelt hüppelt üle blokki, võib juba isegi öelda. Siit vaatenurgast ülevalt vaadatuna tundus sirge käega ja kaitses seda enam palli tagasi ei toodud. Pallingul number 2 Tartu poolt, Kristo Kollo. Tuleb planeeriv serv. Ja Andrus Raadik, Martti Juhkami kätestoonist 4. Pall auti ja Pärnu poolt servima Aivar Sill. Tartu, kui saab vastuvõttu korda ja siis on tal ka rünnakul natukene kergem mängida. Tugev serv Aivar. Kui väga tugev serv Aivar silma poolt suunatud täpselt kahe mänge vahele Tartul raskusi rünnakul. Kuid nüüd kaitses saadi pall ja mida teevad? Kristo Kollo väga osavalt üle blokki kaitsjatele kättesaamatult otse blokki taha anitas. Selle palli maha ei läinud kõvasti lööma, näitas küll, et proovib kätest, kuid viimasel hetkel muutis otsust ja suunas selle palli. Martin Ruul pallingul, number 15, Tartu pool. Hüppel planeeriv. Steve Nash vastuvõtul pall käes, tõsta Aivar silmale. Ja kas jõuavad? Tartu võitleb palli pärast ja said palli kätte. Nii. Kiire rünnek tsoonist. Soonist 4 tundus, et läks piikaks, kuid esimene kohtunik Mehis Merilaine näitas siiski, et oli blokki puude. Siit oli just hea vaade, et nägi ilust ära, et läks kätest auti. Ja pallingul äsja punkti toonud Pärnu võistkonna kapten Andrus Raadik, number 1. Tugev palling Lauri Seetselneksile. Rait Rikberg näitab fantastilist kaitsemängu tühjalt võrgult. Löödud pall toodi üles, sai käed alla. Uuesti pall Pärnu poole peal ja esimene tempo rünnak käed ees. Tundus, et nüüd hetkel Tamar Nassar hüppas sidemängijast liiga palju juba mööda ja pall jäi natukene ebamugavalt selja taha ja oli seda raske suunata ja nii ei olnud siim enne muistil Tartu poolt väga raske seda palliga blokeerida. Tartu poolt Martti Juhkami, tugev serv, Pärnul hea vastuvõtt. Aivar Silm tsoonist 1. Järjekordselt hea kaitse. Vaid Rikbergilt taas Pärnu kaitses ülesse, tõste 4. Tundus, et pall jäi natukene madalaks, tõste jäi lühikseks Andres Toobelil. Steve Nash läks proovis vist natukene, et saab äkki blokki ladvast selle ära löödud. Võttis väikese riski, kuid seekord see risk ei õigustanud. Mänguseis 10-12. Ja Tartu poolt jätkab pallingut Martti Juhkami. Taast kõva serv, libero Edgar Järvel käed all. Uuesti Steve Nash, taas
Kristo Kolla kaitses käed all ja Lauri Sietsen läks. See kord Anit maha ei jää. Ebatäpsus natukene sidemängija ja Pärnul tagaliini mängija pool, kuid Tartu oma viga, lihtne viga. Blokk puutus üles hüppel võrku. Käed olid võrgus, nii fikseeris esimene kohtunik ja ka teine kohtunik. Aare Keel näitasid seda viga ja Pärnu poolt pallingul Tamar Nassar lühike planeeriv palling Kristo Kolla vastuvõtul ja esimene temporünnak Tartu poolt Siim Ennemuist. Ja tundub, et Tartu hakkab ka mängu tööle saama vaikselt. Siin vaikse alguse. Vaikse esimese alguse ja selline natukene kangus, ei tea, kas bussisõit on natukene mõjutanud või ei tea mis, et siin oli tundus nagu, et Pärnu meeskond lõi servi. Lauri Sietsen läksi peale, et kellel oli natukene probleeme ja tundub, kes eksib ka nüüd serviga, et ei ole Lauri Sietsen läks kõige paremini seda mängu alustanud ja sealt on neid punkte natuke ebatäpsusi tulnud, et tuletub meelde ka, et Senkeliga finaalised kasutati Lauri Sietsen läksin nõrkust ära, aga Tartul oli pingi pealt, tuli väga edukalt, tuli siis see Priit Luik, kes selle Senkel liiga finaaliga nii öelda lõpuks on Tartu poole kallutas, nii et Tartul on ka seda pingi pealt tulemas vahetusmehi võtta, kui on maja, et seal materjali veel on, et on ja nüüd tõste natuke tsooni kaks jäi natukene lühikeseks, Steve Nash proovis veel kuhugi keerata, kuid Kristo Kollo väga ilusti võttis suuna kinni ja ei olnud seda palli kusagile panna, nii et mängu seis, Tartu poolt vaadates 13-14, taas vahe, ühe punktiline, planeeriv serv, hea vastu, et Libero Järvekül ja tugev rünnak Aivar Silm diagonaalis kaitsetele püüdmatult ja mängu seis 15-13. Sai vist alguses Kanada mängijad liiga palju kiidetud. No, vaatame. Ehk ei ole nii. No, kiita tuleb, kui on põhjust, et aga selge see, et eks ootused ole igal pool ka välismängijatele natukene suuremad ja eks nende ülesanne ongi ka võistkonda toetada ja aidata ja olla sellepärast ka nagu võistkonnale tugevdavus materjal, et see on nagu nende ülesanne üldjuhul nagu võistkondades ongi, et aga samal ajal Tartule punkt juurde mänguseisuks 15-14, Tartist saiks väga osavalt esimese palli lükkas kohe üle Pärnu blokkeerijad ja on üldse valmis selleks ja teenitud Tartist saiks ka ise pallingule. Ma olen päris kindel, et tänases mängus näeb sellised lükked saiksi poolt veel. Ja mänguseis 16-14, mitte väga kõva serv Tartist saiksi poolt, läheks igaks ja väike mõtlemis paustehniline time out ja etteaste nüüd tantsutüdrukutel. Ja nagu näha, teeb maskott ka sooja, lootust äkki. Loodab mängu saada vist. Kristo, sul on üks hea sõber mängimas Itaalias. On ka sealt poolt midagi häid uudiseid tulnud Eesti võrkpallisõpradele. Et kuidas Kardokeresaarega lood on, et mis sa ise vaadanud olen, et on viimastes mängudes päris häid sooritusi teinud ja ühes mängus isegi vist tunnistati mängu parimaks, et kuidas tal see tervisega lood eelkõige on? No, minu viimast andmete vahelt on tal praegu kõik väga hästi. Ja on vist isegi, et see vastab tõele, et viimase mängus sai ta parima mängija tiitli ja vaatasin rünnaku protsent oli tal väga hea isegi. See peaste mäleta, aga see oli ikkagi. Aga muidu elab hästi ja tervitab kõiki mänguvaatajaid täna. No võibolla kui tal hetk aeg on siis ja võibolla ta isegi on seal ekraani taga ja tervitame Kardo siin seal pool kaugel Itaaliamaal. Täpselt nii. Nii, mäng jätkub, Roomet Prime serv. Kristo Kollo rünnak ja pall endab Andu Saadiku Tamar Nassari blokis. Blokist auti Roomet Primegi küll püüab seda palli tagasi tuua, kuid ei olnud palju puudu. Palju puudu ei olnud, kuid sellest ei piisanud veel. Nii, Tartu poolt servima number 2. Kristo Kollo oma võrkpalluri karjääri alustanud Tartus. Treener Alar Kaljuvee juhendamisel. Kuid. Eksib planeeriva serviga ja tema ees just Artis saiks eksis ja peale sellised
time out'e ja vahetusi peaks ikka sellise palli proovima üle lüüa, et mitte loovutada initsiatiivi vastas võistkonnale. Tugev serv Aivar sinu poolt. Aga kõva serv, kui hea ka vastuvõtt Tartult. Lauri Sietsen läksilt. Taas tsoonist neli. Kõva rünnak. Pall endas mängu piiridest välja. Püüab küll Pärnu kapten Andrus Raadik peakohtuniku käest midagi välja kaubelda, kui kohtunik on oma otsuse teinud ja seda ei muuda. 16-17 Tartu poolt pallingul Martin Truul. Ebatäpne vastuvõtt Andrus Raadiku poolt. Aivar Silm üksinda kolmese bloki vastu. Saab küll Artist Saeks käed alla, kui tagasi tuua palli ei õnnestu. 18-16 Pärnule, kahe punktine edu püsib ja Andrus Raadik ise ka pallingule. Treenerid mõlemalt poolt on veel suhteliselt rahulikult, et vaatame nüüd, kui hakkavad need 20. punktid lähenema, et kas hakkavad ka treenerid vähe kõvemat häält tegema. Hea serv Andrus Raadikult. Kiire tõste tsooni neli, natukene ei madalaks Lauri Sesenleksil, et ei olnud kõige mugavam rünnata Martti Juhkamil. Taas Pärnult läheb Aivar Silm julgelt ründama Rait Rikberg, taas käed all. Antakse pall üle Tartu poolt. Pärnu kontrarünnak. Kiire tõste tsooni neli. Ja Martti Juhkami kätest Steve Nash lõpuks selle palli välja lööb. Pärnu kolmepunktine eduseis 19-16. Tartu poolt time out. Ja Rainer Vassilja kasutamas esimest minutilist vaheaega esimeses. Ja tundub, et Kardo Kõresaar siiski vaatab mängu, sest tänas sõnumi teel tervitiste poolt. Väga kena. Nii et nüüd, nagu me juba siin ülituse alguses ütlesime, et meid jälgitakse kindlasti üle maailma igal pool, alates Brasiiliast ja Kanadast ja Läti teedud ja ka Prantsusmaa. Miks mitte ka Prantsusmaa? Tervitame siin värskeid karikavõitjaid. Raimo Pajusalu ja Keit Pupardit. Nii, minutiline mõtlemisaeg läbi. Ütleme, time out sai läbi. Ja Andrus Raadik jätkab pallimist. Ja siis tugev serbiki piiri Rait Rikbergit täpne vastuvõtt. Tõste nelja ja Lauri Sietsenleks teeb seda, mida temalt oodatakse. Lööb palli punktiks. Mängu seis 17-19. Tartu fännid on muutunud keimi lõpu lähenduses häälekamaks. Trummid on lõpud. Ja kohati tundubki juba, et hoolimata sellest, et publikust peaks olema arvuline ülekaal Pärnu poole peal, aga tundub, et kuuldar vahepeal isegi rohkem Tartu fänne, kes tulilised kaas elavad. Ees. Ja nii. Mängu seis 20-17. Ja väljakule tuleb number 16 Edgar Maier. Servima siis. Jah, tuleb servima vahetusest. Ja väljakult lahkus number 7 Tamar Nassar. Vaatamist. Hea serv. Tartu saab kätte. Kolmele blokk Lauri Sietsenleksi vastu kaitses. Andrus Raadik käed all. Ja mis teeb Pärnu? Järjekordselt hea kaitse. Ei olnud kõige mugavam pall just diagonaalründaja Aivar Silmajaks. Ei natuke madalaks, natuke lühikseks. Kui leidis ta kuidagi selle augu seal Tartu blokis üles, ütleme. Siin Tartu blokki ei natuke auklikuks. Ja sealt vahelt see pall läks ka. Pall läbi läks punkt Pärnule juurde 21-17. Taas kõva serv Edgar Maieri poolt. Tartul raskusi rünnakuga, aga nüüd sai kurja. Ilusti keeras kahese bloki vastu palli. 23 meetri sisse maha. Lauri Sietsenleks läheb servima. Pärnul tagasi vahetus. Edgar Maier. Tamar Nassar. Ütleme seekord see vahetus õnnestus. Tuli Edgar Maierle julgelt head ja tugevad servi. Mäng jätkub. Lühike planeeriv serv 3 meetri peale. Ja taas Aivar Silm. Taas Aivar Silm tagantiinist. Ilus tõste seekord Andres Toobalil. Parajalt kõrge, parajalt kiire. Aivar Silm sai oma trumpi, oma hüppevõimet ära kasutada. Ja punkt Pärnule juurde. 22-18. Servimas Andres Toobal. Pärnu võistkonna sidemängija.
Lauris Jekseneks täpne vastuvõtt. Ja esimese tempo rünnak Tartu poolt Siim Ennemuist. Tartu võistkond on ettevalmistus vahetust. Servima tuleb Elia Lulla, kellel on ka väga tugev serv. Elia Lulla veel eelmisel hooajal Pärnu võistkonna ridades mänginud mängumees Mati Meriranna õpilane. See hooaeg Tartus on olnud ka pikalt vigastuste küüsis, aga tundub, et otsustavateks mängudeks on temagi pea peale saanud. Nii. Ja meeltra rauti silma. See kord Tartu vahetust äkkese läinud. Elia Lulla serv läheb poolteist, kaks meetrit latsist välja. Samas ka tagasi vahetus Lulla Ennemuist. Ja Pärnul tuli servimas Sven Saarpere. Aga Pärnu vahetab, proovivad üllatada game'i lõppudes uute servijatega muuta. Aga servitaktikad Steve Nashi asemel, kelle ei ole võibolla täna kõige parem servipäev olnud, pallima noor Pärnu mängumees Sven Saarpere. Planeeriv serving, serv Lauri Sietsineksile. Nii, nüüd tuline vaidlus. Koovis Kristo Kollo lüüa piki piiri, kuid vist tundus ka siit ülalt vaadates, et ei jõudnud Aivar Silmel neid käsi nii palju kokku viia, et oleks käte puude olnud, et lõi nii-öelda käte vahelt selle palli pikaks, kuid oli väike arutelu, aga Aivar Silm loomulikult raputas pead ja näitas, et ei olnud käte puudet, et seis on küll ka selline, et kes see tahaks seda nii-öelda tunnistada. Kristo, kas oleks mängumehel ise ka sinu käes küsinud, kas oleks olnud aus mängumees öelnud, et oli kätte puude või kui olekski olnud, et kuidas oleks käitunud? No, eks ma pean interneti ülekandes ükki ütlema, et oleks. Oleks? Arvan. No selge. Aga kunagi ei tea. Jah, eks mänguväljakul on see olukord teine. Oleme jõudnud esimese gamepalli, nii Sven Saarpelt. Ja planeeriv serv. Ja tühja. Peaaegu tühja võrgu pealt Marti Juhkami. Peaaegu tühja võrgu pealt Marti Juhkami ei eksi. Oli küll hea serv, kuid Tartul samas ka väga hea vastuvõtt. Ilus tõste Marti Staiksi poolt. Ja teine game pall seisult 20-24 Tartu poolt vaadatust. Paneb, läheb kinda peale planeeriv serv. Siin näsid teha vastuvõtti Aivar, tõste taas Aivar Silmale. Nii, ja Aivar Silm ei eksi. 25-20 lõppes esimene game Pärnu meeskonna võiduga. Nii et, ja mängu üldseis 1-0. Nüüd mõne hetke pärast oleme saamas ka selle esimese game'i statistilisi näitajaid, et nii kaua võime peatuda veel Schenker liiga hooaja kokkuvõttes, et siin mõningate mängijatel, et kui siin Pärnu poolelt rääkisime, et Aivar Silm on täna pidurdamatu soos, siis oli ta ka sel hooajal Schenker liiga suurim punktitooja. Ja neid punkte kogunes ta lõustas 388. Serv tal nii efektiivne ei olnud, 17 S-pallingut ja ka 38 blokki. Kui rünnakust veel rääkida, siis rünnaku efektiivsus veel diagonaalründe kohta 26,58. Ja sellest piisas, et olla Schenker liiga suurim punktitooja. Tartu poolelt siin Lauris Jeetselneksist, et on annud palju tema tulek Tartu meeskonnale juurde, et kui siin Tartu alustas hooaega Valeris Lomakinsiga, siis tundus, et ta õiget klappi nagu ei saadud ja mees ka võistkonnast lahkus. Lauris Jeetselneksi tulek andis, tundub ka kindlust sidemängi Artis Saiksile, kes on nüüd hooaja arenedes
leidnud väga hea klapi Tartu meeskonna ründajatega. Ja Lauris Jetseneksi toodud punktid Schenker liigas olid 195, pääspallinguid vaid 9 ja rünnaku protsent 25,78. Et noh, kui nüüd võrrelda, nad on küll erineva ampluaaga mängijad, diagonaalmängijale ja see tõstete hulk ja arv suurem loomulikult kui nurgamängijal, siis suhteliselt võrdsed on. Ja kui võrdleme nüüd võistkondade diagonaale, siis Mart Juhkami ka siin on, oli ka tervisega vahepeal kimpus, aga eks see tippsport ja see sporti tegemine sellisel kõrgemal tasemel üldse natukene ohvreid nõuab, et eks see tervis ole esimene asi, mis mingil hetkel igal ühel kuskilt otsast natukene järele annab ja nagu just enne mängu võistkondade treeneritega siin küsisin, et kuidas meeste tervisega lood on, siis Tartu meeskond ütles, et noh, et igal ühel natukene kuskilt ikka on, et kellel juuksed valutavad ja kellel küüne alt valutavad, aga Pärnu meeskond ütles, et neil on Pärnu meeskonna peatreener ütles, et neil on kõik täitsa korras, et ainuke, kes on, kellel probleem, et Pärnu meeskonna massöörile, et tal on natukene nohuat ja kerge külmetus, aga see on ka kõik. Nii, Kristo, vahepeal jõudis statistika. Käisin tõin esimese kinni statistika, loeksin mõned numbrid ette. Servi vastuvõtul esimeses gameis võrdne, 50-52 vastavalt Pärnule ja Tartu võistkondadel. Suurimad punktid olid, siis Pärnul olid Steve Nash 5 ja Aivar Silm 6 punktiga. Tartul 3 meest võrdselt 4 punktiga, Kristo Kollo, Marti Juhkami ja Lauris Jeselineks. Blokke oli üllatavalt vähe, Pärnul ainult 1 ja Tartul 3. Või mis sa arvad, Valdo? On see palju või vähe? Siin on alles mängu algus ja aga siin rünnakud olid päris ilusti lahti mängitud ja eks siin jõuab neid veel blokke veel tulla ka veel. Aga on alanud juba teine game ja mänguseis 1-1 pallingul Tartu poolt Artis Saiks planeeriserv Steve Nashile. Mitte kõige parem vastuvõtt. Andres Toobel tõsta neljast Steve Nashi, siis ründab pall maha jää. Kaitsemäng Rait Rikbergi poolt, kerge kõks pall Marti Juhkami poolt, proovis blokki taha. Saab Pärnu kaitses kätte, Aivar Silma rünnak maha jää, taas Rait Rikberg. Uuesti Marti Juhkami, ka tema rünnak maha jää. Andres Toobal jättis meelde seda, mis Artis Saiks tegi esimeses keimis, tuletas oma esimese treeneri Villi Vantsi õpitud meelde, et kas sidemängija võib vahest rünnata, kui ta on selle saamalt 110% kindel ja kasutas selle ära ja tõi punkti Pärnul juurde. Sidemängijate tuell on 1-1. Mänguseis oma vahel 1-1 sidemängijate poolt vaadates. Aga selles punkti vahel siis väga head kaitsetööd näiksid mõlemad võistkonnad. Ja mõlemad liberot siin olid aktiivsed. Eriti Lait Rikberg on siin terve hooaja vältel olnud nii Tartu meeskonna mootor ja kui see mootor töötab, siis on väga raske sinna Tartu poole midagi maha jätta. Aga praegu esimene game võibolla oli natukene sellist kangust näha, et vaatame, mida see teine game toob. Algus on olnud väga tasavägine, mängu seis 2-2. Tartu pallimas Kristo Kollo. Edgar Jälvegur oli sunnitud tõstma. Taas. Ja napilt auti. Blokist auti. Rünnak punkt Tartule juurde 3-2. Tundub siin, et praegu seda game algust vaadates tundub, et Tartu on vahetanud servi taktikat ja on vist hakatud ette võtma siin Steve Nashi, sest Kristo Kollo suunas väga hea. Ei olnud kõige kõvem serv, aga oli taas Pärnu poolt, jah. Nagu ütlesid, ka libero oli sunnitud selle tõstma ja sealt on juba on raske. 2-3 blokk on sul igal juba vastu. Ma taas planeeriv serv pikki piiri Steve Nashi vastu, et Pärnul esimese tempo rünnak. No, oleks võinud sidemängija selle Pärnu poolt selle rünnak on natuke teisiti lahendada, kõik olid juba vastane blokk, oli Roomet Priimäel sinna tee peale ette tulnud, kuid blokki kätest Roomet Priimäel osalt selle palli auti suunas. Andres Toobali planeeriv serv, Rait Rikberg raskustas vastuvõtul. Lauris Jeetsen läks silt suunatud, kerge rünnak pikki piiri. Andres Toobalist ei olnud valmis, jäi sinna blokki taha, natukene peitu, kaotas selle kontakti palliga, tuli nagu üllatuse.
üllatusin, et ilusti randmega Lauri Siltsenek seal pallis blokist mööda suunas. Ja Tartu eduseisuks 4-3. Vahepeal mäng on nii võrra pingeline olnud juba, et siin väljak hakkab märjaks saama. Vahepeal käivad siin lapipoid väljakult kurvetamas. Nii. Martin Ruul proovis ka planeeriv aga Steve Nashi, kuid seekord planeeriv võttis tuule alla ja suundus väljakupiiridest välja. Pärnu poolt pallingule Steve Nash. Tugev hüppelt palling läheb selline paari meetri võrra pikaks. Et ei ole jah Steve Nash oma pallingut võib-olla, mis tal on nii öelda kõige tugevam külg nii öelda olnud, et üles seda alguses üles leinud. Et küll on blokk ja rünnatud see kord. Ja serv. Ei olnud küll kõige tugevam, aga väga ilusti. Aga väga ilusti ja suunatud Pärnul. Libero ja siis nurgaründaja vahele, kahe mängija vahepeale ja siin natuke lõigatud lühike palling. Üks lootis teise peale, teine teise peale, kokkuvõtmiseid mõlemad hiljaks ja lihtne punkt Tartule juurde mänguseis. Eks kõik kardavad, Marti Juhkem tugevad servi ja... Jah, eks see soolt, aga... Ja nüüd tuli. Ja taas sama taktika jätkub, väga ilusti. Seekord kõva serv, taas kahe mängija vahele, Paadik Järvekülg. Vaatavad üksteisel otsa, et kes nüüd selle nüüd... võtma peaks, et noh, selline omavaheline sõbralik kuldreegel on ikka, kellel parem käsi, see läheb pallile järgi. Või kuidas Kristo samal libero mängimise aegadest meenutad. Ja pall on vaid. Meenutad. Või läheb see kohe automaatselt, kui on pallingu vastuvõtul viga, läheb see automaatselt libero kraesse. Kui teie roll, nii kui seal on kaitses ja rügada ja servi vastuvõtul kõvasti tööd teha. Noh, mina isiklikult võibolla oleks isegi selle servi peaks Edgari raassi kirjutanud, aga noh, ja vaatan siin teilme esimese keemis statistikat veel, et Marti Juhkem poolt oli nüüd teises keemis esimene äs, sest esimeses keemis ei löödud äs palju. Tundub jah, et siin Tartu on natukene seda servi taktikat muutnud, jah, et võtab seda Steve Nashi, kellel see vastuvõtuga on mõningad probleeme, et Pärnul on veel brasiiliane veel hetkel. Brian Romano Farani on hetkel veel vigastusest taastumas ja jälgib seda tänast mängu tribüüni pealt, et kindlasti olid lootused kõvasti seotud tema, kuid midagi teha pole. Enne mängu olgust just vestasin brasiilasega, ütles, et oleks valmis mängima, aga vorm ei luba veel. Tervis on korras vähem. Ja järgul. Ja taas. Täpselt sama koha peale, väga mõõdetud. Sama koha peale, et ilmselt ta Marti Juhkami esimeses keemis pani sinna mingisuguse nätsu või väikse märgikese sinna maha, et kuhu ta nüüd teises keemis seda siis... Nagu magnetiga tõmbab. Pommitama hakkab, jah, et pani sinna, tõmbab sinna samasse kohta taas ja teine servies samasse kohta ja kolmas lihtne punkt Tartuli juurde 8-4 ja esimene tehniline time out teises keemis. Ja siin tungival soovil lubasin Marti keel palus tervitada, ehk siis tervitaksin ka Marti keelt, kes jälgime ülekanad. Aga kena, et tervitame siis kõiki võrkpalli sõpru, kes te kõik siin kuskil interneti avarustes meie ülekannet jälgite ja võistkondadele kaasa elate. Et loodame, et täna tuleb pikk ja huvitav õhtu, sest järgmine mäng on tulemas juba reedel ja see peetakse siis Tartu Pereleiva kodusaalis. Aga sinna maali reedeni on veel mitu päeva aega ja mitu keimi veel minna. Vaatame, mida mõtleb Marti Juhkem. 8-4. Nii, mida on tugev? Tugev serv. Ja tuli tugev, aga napilt rossi. Napilt rossi, jah. Tuletan meelde oma esimese treeneri Hannes Noorme sõnu, kes on ka täna mängu jälgimas ja eks kõik treenerid alati rõhutsed, peale aega serviga ei tohi eksida, et eks ole Matti Merinand ka Marti Juhkem seda kindlasti öelnud, aga millegi pärast ei pruugi alati meelde jääda ja alati see toimib. See kord esimese tempo rünnak Tartu poolt maha jää, Pärnu saab kaitses käed alla, lihtne pall! Oli väike segadus Tartu pall, jah, Tartu poolt väike segadus, Rait Rikberg siin enne muist
vaatavad üksteisele sügavalt silma. On küll kevad, aga mängumeest ei tuheks selline kevad. Kevad aeg segad, et üksteisele sügavalt silma vaatata. Mängumees läheb ja mängib selle palli ikkagi üles. Et oleks võinud ka Siim Jänemuist selle palli ise kätte anda sinna mängijale. Niivõrd lähedal see oli. Osavalt Arsti Saiks. Esimene pall võrgu kohal. Kaitses pallid üles. Andres Toobal käsi all, Martti Juhkem rünnakul. Pärnult. Väga lihtne eksimus. Väga lihtne eksimus Pärnu meeskonna poolt. 9-6. See oleks võinud ikkagi üle mängida. Siin kunagi käies kuulamas Ameerika USA võistlema treener Steve McCutcheon, tema ütles, et alati kui on selline võimalus, et lihtne pall on, et anna see vastase poole, et siis on neil võimalus ka eksida, et see on 50% võimalus vähemalt, et kui sa ise eksid, seda võtad mingi hullu riski, suure riski, siis sa seda kindlasti ei võida. Ja vahepeal oli siin väga head kaitsetööd. Väga hea kaitsetöö Tartu poolt ja blokk peatas seekord Kaivar silma. Natuke ebamugav pall, see jäi paar meetrit selliseks lühikeseks. Säkki oli kokku lepitud. Võibolla ka kokku lepitud, kuid jah, seekord sai õigustanud, sest Tartu blokkeerija seisis ootas seal üppas koha pealt. Väga lihtne punkt. Taas Pärnul raskusi servi vastuvõtuga esimene pall. Kohe ilusti sidemängijale kätte. Emporinak peale ja tagant kuue tsoonist. Lauri Sietsel läks järjekordne punkt Tartule juurde. Tartu vahe on juba kasvanud 5-punktiliseks. On alustanud mängu. Teist keemi tunduvad paremini kui esimest. Ja 11-6 Pärnu on natukene nagu seisma jäänud ja kangiks jäänud. Ootab midagi, et kas Tartu peaks nagu midagi neile kinkima. Taas Lauri Sietsel läks serv. Andrusaadikult vastuvõtt. Ja taas Tartu mängijad võrgus. Argel vilistav. Tartu mängija võrku, aru saamatu, mängijad uurivad, kuid kuid ohtunikud oma otsust ei muuda ja meeldetuletuseks mängijatele ja võrkpallisõpradele, et reeglite järgi peaks olema ainult õigus kohtunike poole pöörduda võistkonna kaptenil, aga seekord läks ka mängija siin ennemust natuke endast välja ja hakkas nii alumise kohtuniku käest ka õigust nõudma, kui ülemise käest laiutas käsi, nii et nii, Aivar Silm tugev serv. Tõsteb ikki tõsteb tsooni 4, kust Kristo Kollo selle ilusti blokist välja keeras. Mängu seis 12, 7 pallingule Siim Ennemuist. Võistkonnad on jätkavad siis see ka veel, et samades koosseisides teis keemi, nagu ka esimest keemi vahetusi siin tehtud ei ole. Aivar Silm. Ja teiskorda järjest Kristo Kollo paneb Aivar Silma kinni. Ta läks Aivarist, tahtsi natuke seda palli natuke võibolla kaugele ette ja ta läks ise ka seda palli võibolla liiga alla lööma. Liiga alla, et oleks võinud otsida seal natukene võibolla teisi lahendusi proovida kätest välja, kuid eks meil see kõrvalt vaatajatel ole alati neid lihtne öelda, targutada, eks meil kõige targemad istu alati tribüünidel ja ütleme nii telekate taga kui arvutiekraani taga ja alati on see, aga seda me kindlasti tea, mis seal tol hetkel mängi ja peas toimub see sajandik, tuhandike sekund mullasada vältel, et see peab tulema selja ajust ja selleks, et ei ole jah tõesti, kui mõtlema jääda, siis ei tule sellest suurt midagi välja. Aga vahepeal on Pärnu võtnud oma teise timeouti selles filmis. Timeout planeeriv palling. Steve Nash raskustes vastuvõtul, libero tõstab. Andrusaadik ründab kõrgelt. Taas. Ja läks teiselt poolt antenni. Taas väljas poolt antenni. Andres Toobal ja Aivar Silma vahel koostab praegust. See keem üllatavalt ei klappi, et ei ole nad, on see kuidagi ära lagunud, et kas ta Aivar otsa natuke kiiremat tõstet, aga see tõste lendas nagu liiga välja uuesti Tartu eduseis juba 14-7, nüüd täpne vastuvõtt. Saavad küll Andrusaadik blokis tagasi tulnud pallile käed alla, kui mingi ebakõla Pärnu võistlegi pea alla kui. Jah, sai pea alla veel. Et Pärnu poole peal mingid ebakõlad on, kui Pärnu
valmistab ka esimest vahetust ette, et 15-7 Edgar Maier asendamas Steve Nassi just ainis vastuvõtuga. Ja Tartu Reivald peatreener andis kohe käsu uut meest serviga vammitada. No, eks see ole, ja eks sa tead isegi, kui tuled külmalt väljakule, siis võtta kohe uus mees. Et servi suund oli meheni, aga pall lendas kahjuks ainult põrguni. Nii et suutis Pärnu treener Urmas Talli siin enne muisti oma vahetusega nii palju segada, et sundista eksima. Nii, Pärnu poolt pallingule Andrus Raadik. Mõtleb kaua, keskendub. Vaatame, mis sealt tuleb. Tugev serv. Ei olnud palju, ei olnud seekord küll palju, kuid piirikohtunik tõstis lippu üles. Ja, siit poolt oleks vaadatud, isegi oleks võinud anda sees palli, kuid mehed punastes särkides piirikohtunikud lipp kindlalt ülesse. Pall pikaks ja mänguseis 16-8 juhtimas Tartu Pere Leib. Mis vangerdusi Pärnu saaks teha, et see mäng game mitte nii kui Valter Lasta? Et no, seis on juba küllaltki Tartu poolt vaadates küllaltki soliidne, kuid ütleme, see on alles jõudnud poole peale, et game, õige mäng algab alles kindlasti 20. punktist, et praegust peab Tartu kindlasti ise minema lõpuni ja mitte ootama jääda. Et mida siit Pärnu poolt teha, eks siin Pärnu poolel kindlasti probleemiks ole nurgaründajad ja servi vastuvõtt. Kui servi vastuvõtt on käes, siis on ka Pärnul mäng hoopis ladusam. Kulgeb rünnak on, rünnakute lahend hoopis teine. Kui Pärnu vastuvõtt ei ole, siis on tekivad probleemid. Ja kui võrrelda nüüd Pärnu ja Tartu vastuvõttu osakond, siis Tartul on see ühtlasem, stabiilsem kindlasti ja see materjal on laiem. Et Pärnu kindlasti jah, ei ole Kanada mängija Steve Nash ka seda oma ootusi just vastuvõtte poole peal õigustanud, kuid seda enam peavad ka teised siin liigutama, et on kogemustega nii Andrus Raadik, Edgar Järve küll kindlasti on selle poole peal olemas. Et jah, Edgar Maier kindlasti noorem, aga ei ole ka tema tühi koht, et peab lihtsalt julgemini mängima. Ja ka siin Pärnu ei saa ootama jääda, nad peavad ise mängima hakkama. Viimastes mängudes on Edgar Maier väga hästi sekkunud mängu. Et siin jah. Ja näed, väga hästi serv käes. Serv käes, korralik esimese tempo rünnak Pärnu poolt, et vähemalt praegust teise keemist statistikat ei ole, et tundub, et Pärnu võiks ka esimest tempo rünnakud natuke rohkem kasutada, aga see on ka, seda saab teha siis, kui sul serv käes on, et alati pole hullult mõtet riskida, et selline risk on ka vastase blokeerijatele kindlasti lihtsamini läbi loetav. Et see game Tartu on kindlasti saanud oma servi käima ja julgemalt ja kui nüüd Tartu käima läheb, siis on see game vähemalt väga raske peatada. 18-9 Kristo Kollult tugev serv, tempo rünnak Roomelt, Riimelt, kuid väike ebakõla sidemängija vahel. Kuid ka Tartu oskab samas suhteliselt lihtsa palli ära puterdada ja punkti Pärnule anda. See on just kõige parem tõste Tartu liberal välja. Jah, natuke läks liiga sisse ja sealt oli juba midagi raske teha. Andres Toobalit seekord paneeriv serv, täpne vastuvõrd. Rait Rikbergilt, Lauri Sietseneks rünnaks seekord maha, jää käed allandu saadikul. Tõste nelja, Pärnult Edgar Maier läheb lööma, kuid kolmene blokk ees oli näha juba, mida selles olukorras saab mängida. Tartu blokkeerijad olid paigas ja võtsid suunad kinni. Tõste ega natuke lühik, ei olnud väga palju võimalusi kuskile seda palli suunata, proovida äärimise blokkeerija pealt kiiresti tipust ära lüüa, pikki piiri oli raske. Tuge planeeriv serv Martin Ruulit. Taas Pärnu raskusi vastuvõtul, lihtne pall üle. Aivar Silv võimalt kaitsis. Tartu poolt ka proovisid võib-olla Lauri Sietseneks liiga täpselt seda palli mängida ja läks natukene liiga võrgu poole, kus Aivar Silv jätnud magusat võimalust ära kasutamata. Pall Tartu poolele 11-19 Edgar Maia pallingul. Rait Rikbergile. Ei olnud mitte kõige parem vastuvõtt. Lauri Sietseneks jannitus ei jää maha,
kiire tõstetsooni. Kaks Martti Uhkami. Martti Uhkami näitab blokki ja kirsiks tordi peale veel Lauri Siesileks lööb lihtsalt palli keset võrktu. Et kuidagi lohakalt mängid, et algas see Rait Rikbergi vastuvõtust ja Rainer Vassiljev, Tartu treener, tundus, et märkas seda sama, et võistkonnal on natukene lohakaks muutunud ja võttis väikese mõtlemisaja. Et meester sõnad pea lugeda. Jah, et nagu ma ütlesin ka, et mäng hakkab 20. Tartu veel 20 punkti kätte ei ole saanud. Et siin Pärnu on paar, ütleme, Pärnu võibolla ei ole nii heaid sooritusi teinud, kuid oma võimalused ära kasutunud. Et Tartu on sellist natuke lohakaks muutunud. Suur vahe sees, keimi lõpp lähedal ja muutunud taas tahtmata lohakaks. Jah, et vaatame, et mis selline asi võib kätte maksta. Jah, selline ajutine, et uuesti on hoog üleval ja kui see hoog maha käib, et seda on, jah, eks see võrkpall selline psühholoogiline mäng paljuski ole, et kelle sa vaim tugevam on. Kindel pallin küle. Kaval serv suhteliselt lihtne tundus kõrvalt vaataja pilguga vaadatus. Ja Kristo Kollol teeb täpne vastuvõtt ja punkt Pärnule juurde. 13-19, Edgar Maier hakkab pallimast. Tartu meester käed püsti, väljak on libedaks muutunud. Eks seda väljaku kuivatamist saab ka mängijad nii-öelda omalt poolt näikese taktikalise aja maha tõmbamisena, rütmi pildurdamisena ära kasutada vahest, aga seekord kindlasti oli. Tugev serv suunatud taas Lauri Seetseneks probleem vastuvõtuga. Taas kerge pall üle, vaatame, kuidas Pärnu lahendab. Andres Toobal kaitses, Edgar Järvik tõstab. Aivar Silm kõrgelt hüppelt üle blokki seekord. Ei läinud tugevalt alla lööma, kõrgelt andmega, targalt, sirgelt, sirge käega löödud pall. Praktiliselt pool meetrit tagant liinist ja vahe väheneb, 14-19. Edgar Maier on, ei taha nüüd küll ära sõnuda enne servi, aga... Jätkab taas väga hästi. Varieerib serviga ja taas Tartul probleemid vastuvõtuga. Ei ole küll kõva see kord, aga ta varieerib seda väga edusti, peidab viimse hetkeni kord lühike, kord pikk ja Tartu mehed on nagu ootama jäänud midagi. Ja Kristo Kollo tundub väga kuri enda peal olevat. Ja Rainer Vassiljev ei ole muud kui taas time out võtta. Taas mõtlemisaeg võtta. Ja vahe vaid 4 punkti. 15-19. Võib veel huvitavat kimi lõppu näha. Et siin võib veel huvitavaks minna. Et tundub, et praegust on initsiatiivi haaranud Pärnu meeskond ja vahetus Edgar Maier, Steve Nash on ennast igati õigustanud ja tundub, et on Edgar suhtnud ka selle mõjade servidega, aga tere võistkonna nagu kaasa tõmmata. Tartu natukene vara nagu on oodata veel, et jõuluaeg on alles kaugel, et jõuluvana kingikotiga tuleb ja võidukätte toob, et aga ise on vaja ka selleks natukene midagi teha. Edgar Maier taas, palju üle seekord Kristo Kollot täpne vastuvõtt. Ja Martti Uhkami ei jäta seekord võimalust kasutamata, läks julgelt, lõi ilusti kõrgelt. Selle palli Pärnu väljaku poole oli maha. Nii, isega pallingule. Vaatame, kuidas Pärnu vastuvõtt ja kuidas selle vastuvõtt Andres Toobal ka lahendab. Millis serv Martti Uhkramil. No eduseis lubab lüüa ka julget tugevat, aga läks seekord kinda peale. Pärnu vastuvõtt käes. Andrus Saadik soodist 4. Ja... Tartu tempo mängija kätest. Lõi üle kätesse, kust blokeerijad ei suutnud seda palli platsi peale suunata ja pall mängust välja. Ja punkt Pärnu 16-20. Ütleme, see on selline suhteliselt libe seis, et oleneb nendest Roomet Priime servidest ja blokeerijate koostest. Palling üle. Tartu täpne vastuvõtt lühike. Ja Lauri Siesileks otse Tamar Nassari blokib. Punkt Pärnule juurde 17-20. Tamar Nassar on see aasta ka, kui ta eelmine aasta oli Schenker-liiga parim blokeerija, siis see hooaeg on olnud ka probleem natuke tervisehädadega. Siin jalavalud erinevad probleemid on olnud, kuid vajalukul hetkel mees oma koha peal. Kui ta sardist sai, kartsid saikse jätta juhust kasutamata. Ja nagu ma ütlesin, seda me näeme veel kord. Ja tuli see. Nii et sidemängijat omavaheline skoor on minu arvepidamist järgi 2-1. 2-1, täpselt. Praegust Tartu sidemängija kasuks. Tuleb servima Elia Lulla. Taas Elia Lulla esimene keeg mäletatavasti
serv ebaõnnestus, vaatame. Läks planeeri jõuplallingut. Praegust on veel 4 punkti, küllalt suhteliselt turvaline seis. Näib, mis ülesande on andnud Tartu treener. Kas minna ja lüüa kõvaserv? Ilmselt oli kõvaserv. Kuid ei õnnest... Ei ole täna tema päev tundub. Jah, et lihtne on öelda, et ei ole tema päev, et ei ole minu päev, et aga ole mees ja sellises seisus, kus punktid on 20 peal ja vastane hingab juba kuklasse, oleks pidanud ka võib-olla üle lööma. Pärnul taas Aivar Silm. Tugev palling õnnestub, kuid Rait Rikbergi täpne vastuvõtt. Marti Juhkame, jah. Tundus, et natukene Pärnu blokis Tamar Nassar natuke vara hüppas ja natuke hüppas mööda ka, et ei suutnud käsi lõpuni üle võrgu hoida ja langeva bloki pealt see pall Pärnu väljaku poolele maha lipsas. 18, ütlen 22, 18 Tartu poolt. Vaadates planeeriv palling. Hästi käes, serv. Serv hästi käes. Oi, nüüd Pärnu sidemängi Andres Toobal hakkas midagi välja mõtlema. Ja ebakõlad. Ebakõlad maksid valusalt kätte, iga pisi asi game'i lõpus. Nagu ütlesime, et mäng algab 20. punktist ja selliseid vigu teha ei saa. Tartu poole peal Lauri Seesmeleks kasutas selle valusalt ära kohan. Oi. Ja ei taha nii kui Tartu kaasi võita, et tahab ka mängusõpru hoida veel. 19-23. No, ütleme nii, et Tartul ei ole veel midagi käes, aga Pärnul ei ole võimalus. Andrus Aadikul on kindlasti suur soov, iskand mängu tagasi tuua. Mis servi sa Kristo sellist seisu siia lööma läks? Kas läksid kindla peale või läksid lööks nii, et kindla peale kõva servi või? Kindla peale kõva servi läksid lööma. Siis on kõige suhtima Andrus Aadik. Servi läks üle, kui Tartul ilus vastuvõtt ja punkt juurde. Oleme jõudnud siis teise game'i esimese game pallini. 24-19 pallingul Artis Saiks. Ülpelt palling läks julgelt lööma. Maieril ebatäpne vastuvõtt. Aivar Silva rünnak tagatiinist teie maha. Marti Juhkam ise. Ja Mart. Kahe peal. Marti Juhkam lõpetab teise game'i. Marti Juhkam rünnak lõpetab teise game'i tulemusega. 19-25-19. Mänguseis. Viigiline. Üks. Vabandust. Vahe peal, kui siin saabub teise game'i statistika, natukene ka võib-olla sellest, mis toimub meie naabrite juures, et kui meil siin on poolfinaalid algamas, täna esimene mäng Pärnu Tartu, siis homme Tallinnas Selver TTÜ esimene mäng, siis meie lõunanaabrid, kellega koos Senker liigat on mängitud, nende mängud on juba poolfinaalides. Poolfinaalid paarid on sellised, kus on Taugapils, Osolnieki ja Riia Laase ja Biolars oma vahel. Ja paarides seis selline, et Biolars juhtimas Riia Laase vastu mängudega 2-1. Biolars siis veel mängivad eelmisest hooajal Pärnu võistkonna rivides olnud sidemängija Agis Leitis, kes liitus võistkonnaga poole hooaja pealt ja hooaja algust olnud libero Austria Stahls. Seal esimese mängu võitis Biolars 3-2, teise 3-0 ja kolmanda mängu tulemas 3-1 võitis omakorda Riia Laase. Ka teine poolfinaal paar, kus on siis vastamise Taugapils ja Osolnieki on seis Osolnieki poolt vaadates 2-1. Selles paaris on võitnud mõned võistkonnad oma kodumängud ja esimese mängu Osolnieki tulemusega 3-1, teise omakorda Taugapils tulemusega
3-1 ja viimase mängu siis ehk kolmanda mängu Osunike 3-0. Mängitakse sealgi nagu meil 3 võiduni. Aga vahepeal on ilmunud kuskilt suurtest saali avarusest statistikapaberitega. Kristo, ja ole hea, anna võib-olla väikene ülevaade meie jälgijatele, mis siis paberi peal ka välja paistab, et kuidas on statistikud tööd teinud. No, vaadates seda võrreldes esimese keimiga nüüd on märgatavalt langenud kohe Pärnu võistkonna servi vastu, et 36% peale. Mis see esimeses keimis oli, kui sa veel leiad selle üles? See oli 50%. No see on suur, jah, juba väga suur vahe. Ja Tartul 40, mis on kannatab juba kriitikat. Aga Tartu suurimad punktitoojad teises keimis olid Martti Juhkami 8 punktiga ja Kristo Kollo 5 punktiga. Ja seal urgas Martti Juhkami poolt ka 3 ässa, mis on selle mängu siiamaani ainukesed asjad. Ja Pärnu suurimad punktitoojad Andrus Aadik ja Aivar Silm võrdselt 3 punktiga. Blokki punkte sai teises keimis vastavad Pärnu 1 ja Tartu 4. Nii et üld seis on siis 7-2 Tartu kasuks blokkides. Et jah, et üldjuhul kui on juba tundub siit ka, et Tartu nagu servi tööle saanud, kui sul on hea serv, et siis on ka blokkeerijatel selle võrra lihtsam oma tööd teha. Nii. Ja tuleb käspalling Pärnu poolt. Teine punkt Pärnule, kolmandas keimis, pallingul Andrus Aadik, siiste punkt ja ei tea, kas on siin poole viga või mis tundub, et siin pool, mis on meie pool, tundub tribüünikaamera poolt vaadates vasakule, et see pool kuidagi on, tundub serv paremini kulgemat. Feng Shui on tundunud parem siin pool tundub. Feng Shui on siin pool parem, et palli lihtsalt siin maha jää. Võimas ründak Aivar silma pool. Blokkis käed ees, kaitses lihtne pall üles täpselt side mängile. See kord Andres Toobalit väga ja tõesti Aivar silmale, parelt kiire, parelt kõrge. Aivar silm oli valmis. Ja ka maskott on väga õnnelik. Tundub. Maskott on Pärnu maskott, ta peabki õnnelik olema. 3-0. Ja jätkab pallingud. Andrus Aadik see kord. Meetri võrra pikaks läheb see serv. Aga vähemalt on Pärnu alustanud, tunduvad paremini kui teist keim. Jah, et vaatame, et eks nad selle teise keimiga poole peal seda hoogu üles võtma hakkasid. Tundus, et see start jäi natukene hiljaks ja eks nad proovi siis seda nüüd kohe kolmanda keimi algusest hoog alustada, et mitte lasta Tartut mängurütmi kaasa. Nii. Aga teises keimis on ka Steve Nashi asemel pandud mängu Edgar Meyer. Jah, et selline vahetus on tehtud, jah. Ja tundus äämalt siit poolt vaadates ja nüüd statistikapaberid on sinu pool, et see vahetus vist on ennast õigustanud ka, et on vastuvõt, milles see mäng, eri vastuvõtus see mäng algabki ja taas väga hea serv Martti Juhkamil, Edgar Meyerilt käedki vall. Ja osavalt Aivar Silm, me ei läinud alla kõrgelt blokki kätest. Pall lauti, mängu seis 4-2 Pärnu poolt. Pallima number 7 Tamar Nassar. Võru spordikoolis oma algteadmised saanud Akse Saalibu õpilane. Ja lihtne viga. Kuid seekord lihtne servi viga. No, omalt võib öelda, et kui minna riskiga lööma seda servi, et siis kui see keimi algus on, et siis ja ülesanne see lüüa head servi on kindlasti, et proovida Tartu vastuvõttu natukene välja lüüa selle serviga, et pole väga lihtsalt servi sinna mõtet panna, siis sellised väiksed näpukad võib treener andeks anda, kuid keimi lõpus. Nüüd Pärnu lebadetna vastuvõtt. Ja üle tuleb pall tempo. Ei ole küll Pärnu peatreener Raul. Näitab appelleerivalt läks auto tempo rinnak. No seda ei tea, see pall on juba läinud, et kohtunikud seda näitasid piirid ja kalumised ja kõik kohtunikud, et otsus oli üksmeelne, et ei olnud ebakõlased, et jääme siis neid uskuma, et vaatame siis järgmine kord kordusest aeglustusest uuesti üle, et aga palju vilistatakse Tartu mängijatele.
sooja palli sidemängi Rait Rikbergile vilistas peakohtunik. No, see käis küllalt kiiresti, raske kommenteerida siit. 5-4 Pärnu poolt vaadatus. Lauri Sietsinik täpse vastuvõtt, tempo rünnak, seekord siin enne musti rünnak maha jäänud, Pärnu kaitses palli üles, kiire destetsooni 4, Edgar Maier rünnak taas maha jäänud. Oma julgestus Aivar Silm proovib midagi teha, pikka nurka diagonaali otsib, läheb küllalt meeter poolteist väljaku piiridest välja, mänguseis viigiline 5-5. Kõik klitsi tead Pärnu poole? Ja et on oma rünnaku jääd, et lööse sinna ruutu, et pais peaks piisavalt suur olema ja hanita, et otsi võimalusi. Pärnu vastuvõtt täpne, teisimest tempo rünnaku omalt Priima poolt ja see kord Tartul palli mängu tagasi tuua. Hüppas küll super mehelikult Marti Juhkam järgi, aga ei jõudnud napilt pallini. Jah, et tiivad veel ei kanna nii kaugele. Et aga nagu kuulda on, et eelmine aasta tegi väga tubli debüüdi koondise rivides ja sinna ta kindlasti ka see aasta läheb. Kristo Kollo, Mart Ruul, Aivar Silva rünnaku blokk ees, punkt Tartule juurde, 6-6 ja taas on Tartu fännisektor hakanud elavalt omasid toetama. Ja tundub, et Aivar Silm just täna leiab kuidagi just täpselt Kristo Kollo käed üles sealt blokist. Kristo Kollo on teda siin mitu korda järjest ette võtnud, aga pole midagi veel. Tiimi algus ja eks tule sidemängijal siin ka vaiksed järjeldused teha ja võib-olla koormust vahepeal ka teistele jaotada, et siin suhteliselt vähe on tempo rünnakut nagu kasutanud, et võiks võib-olla isegi natukene julgemalt. Seekord Tartu rünnak pigaks. Selle jaoks peab ka servi vastud olema paremini kindlasti kui siin. Sellega oli Pärnul teises keimis tõsiselt probleemid. Tartu tuli julgelt. See Pärnu seis, see keim, kolmas keim vähe parem. 7-6 pallingul Roomet Priimägi. Ja Marti Juhkami. Seekord tahtlikult tõste natukene lühem, tuli ilusa hüppega, lendas edasi, ründas kahe mängija vahepealt, äärmine blokkeerijal, küllaltki raske, see on nii neljas tuleva rünnakuga kaasa liikuda, see rünnaku nii palju kiirem, et blokkeerija on selle puhul nagu kaotaja, et väga ilusti Artur Saksi ja oli see kokku lihvitud palling, Kristo Kollolt täpne vastuvõtt Pärnul, Aivar Siil manitus, palli jää maha, Marti Juhkami käsi all. Eeritud, platseeritud rünnak. Ja otse. Etsel läksid ja tagaliinist Pärnu rünnak jätkab Maier. Läks väga otse lööma praegu, siit oli väga hea vaade praegu. Jah, et läks iga otse liiga alla lööma ja Tartul ilusti käed üle ja punkt Tartu pereleivale. Esimene tehniline time out. Esimest korda siis 8-7. Tartu juhtimas. 8-7, Tartu on nüüd siirunud juhtima. Näis, mida mõtleb Pärnu peatreener välja. Pärnu nüüd alustas küll kolmandat keimi ilusti, kuid on taas jäänud selline natuke seisma ja Tartu on saanud oma mängu käima, et minnakse kaitses, pallide järgi saadakse blokis näpud vahele, kui otse punktis saada ja küllaltki hea liikuva üld mänguga on Tartu võistkond, et siin on kindlasti küllalti hea võistkond Tartu, et miks ta muidu ilma asjadu Senkerliigas ka selle aastal tiitli oleks ära võitnud. On ta läbi aegida Pärnule väga ebamugav vastane olnud. Jah, et võiks olla ju vanad tuttavad juba aastad ja aastad. Mitu aastat juba järjest Pärn on poolfinaalis koos Tartuga. Ja näes palling Kristo Kollo poolt. Kristo Kollolt. Pärast time outi tuli, lõi julgelt, riisk õigustas ennast teenispunkti. Selline natukene käega veel kaetud külje viinud andrusaadikult otse tribüünile palle. Tuli keresse tugev pall, ei jõudnud valmis, ei jõudnud reageerida. Vastavalt lühike
nii ega sidemängija palju varianti olnud, diagonaalmäng ründa Aivar Silmale ja ilus rünnak Aivari poolt. Aga hästi vareerus praegu servidega. Sai küll Martti uhkem käed alla, aga... Aga... Vabandus Kristo Kolla, kes seal olid, et pall endas siiski tribüünile. Lats on ka Pärnu poolel, vajab kuivatamist ja 8-9 Pärnu poolt pallingule. Aivar Silm. Kas muudab midagi? Ei, tugev hüppelt palling. Kristo Kolla täpne vastuvõtt ja nüüd. Jah. Tamar Nassar teeb seda, mida ta kõige parem oskab. Käed ette. Martin Ruuli rünnakule. 1-1 olukorras. Võttis ilusti suuna kinni. Kattis zoon 5 ilusti ära. Martin Ruul proovis küll keerata, kuid käed olid kinnalt ees. Noh, oleks Aivar võinud ka selle üle hüüa. Nüüd mandis lihtsa punkti. Läks kohe liiga jõuliselt. Tahtis võibolla otse punktiks lüüa. Tahtis otse punkti saada. Andis lihtsa punkti Tartule pallingule Martin Ruul, nr. 15. Hüppel paneeri. Ja eksib ka tema. Ka tema eksib. No nii. Vastastikused viisakuste avaldused on, et hoiame mängusõpru, et mina võrku, sina võrku. Nii, Pärnul pallingul Andru Saadik. Vaatame, mis seal poolt. Millega tema... Jätkab viisaks avaldustega. Millega tema Tartu poolt üllatab. Kinda peal üle. Vaid Rikperi täpne vastu, et kiire tõstud zooni 4 ja Lauri Siltsineksi poolt ilus rünnak maha. Pärnu tempo ründa ja Tamar Nassar jäi oma nurka liikumisega natukene hiljaks ja Tartu kasutas selle momenti kohe ilusti ära. Nii, Tartu poolt Martti Uhkami, 11-10. Tugev serv. Napilt auti. Ja Pärnu treener Urmas Tali on siin piiri, taga piiri juures ja käsi püsti ja... Ei usalda vist eriti piirikohtunikud olnud. Jah, et eks siin annab see maa emotsionaalne kaaselamine ka võibolla natukene väikse eelise, et ei ole kohtunikud mõõtuda. Taas Lauris Jeltsineks neljad zoonist. Pärnu blokk puudutab küll palli, kuid kaitses keegi järgi ei lähe ja nii punkt Tartule 12-11. Lauri Siltsineks kõise servima. Planeeri serv lühike 3 meetri joonele. Pärnu poolt vastuvõtt käes ja Edgar Maier. Edgar Maieril ei ole seda palli kusagile panna, leiab üles Artist Saiksi ilusti käed vastas. Pall Pärnu poole peale 13-11. Väga kava serv Jeselneksi poolt. Eemaltas Andru Saadik ära kohe. Jah, et ei ole vaja kohe punkti teenida serviga. Tartulis teisel pool toimub. Ma nägin mingit momenti kindlasti. Mõni mängija ei olnud valmis, proovis need üllatada. 14-11. Tartu on oma blokitööle saanud. Jah, et see kord Roomet Priimägi oli ohver. Andres Toobalil on nüüd siin nüüd mõtlemise koht natukene, et Tartu, kui blokk seal pool väga hästi tööle hakkab, et ei tea siis, jos viga on, kas hakkavad sidemängija tegevust liiga hästi juba läbi lugema või sidemängija natukene varakult näitab ära, kuhu ta selle palli tõsta tahab, et see kord on küll nagu mehed õigete kohtade peal seisnud juba ja küllaltki raske seal on, eriti temporündajal on suhteliselt raske, kui sul kahene blokk vastas on, et ega sul palju võimalusi jää eriti. Üks näis, mis Andres Toobal veel mõtleb. Ja et annitusi pole ka lihtsalt palli peale Tartu pole maha mõtet üle ka lükata. Nii, mäng jätkub. Edgar Maier. Annitab antenni. Ja lihtne pall ründab antenni. Tundub, et tuleb tagasi vahetus, et tuleb Steve Nash. Jah, et tuleb Steve Nash, kes alustas rünnakul väga hästi, et jäi hiljem natukene vastuvõtuga, et ta tuli mängu Edgar Maier väga ilusti alustas, hoidis vastuvõtta ära julged servis, tõi nagu meeskonna mängu tagasi ja nagu ei ole Edgar Maier ise absoluutselt oma tegevusega rahul ja kuidas saabki, vähemalt enese kriitika on hea asi. No nii, treeneri vahetus õigustab, ütleme, sai
segas nii palju pallingul Tartu mängijad, et punkt Pärnule juurde, 12-15. Nii. Andres Toobal servimas. Andres Toobal, siin Urmas Talipolt veel kindel suund ja keegi käs keegi mängijatest Tartu pool ette võtta, kuid seekord sellest vähe oli abi. Ilus vastuvõtt rünnak, tempo rünnak Tartu poolt ja 16-12. Ei ole Pärnu täna neid blokki leidnud, ja, nii palju Pärnu, kui võiks. Pärnu on jah, blokki poole pealt kuidagi võrreldes Tartuga natukene seisma jäänud. Et ei, Tartu on julgelt servi ja kui ma mõtlesin, et kui serv on hea ja lüüakse vastuvõtust välja, et siis blokkeerijatel kindlasti vastasmeeskonnal on küllagi lihtne seda ründa ja sidemängi ja tegevust nii öelda läbi hammustada ja panna kas või vajadusel kolme mehe blokk sinna ründa ja tee peale ette ja sealt on juba pead olema väga väga hea mängi, väga osav ja ega sul neid võimalusi väga palju seal ei ole. Aga kui Valdo, sina mingi vahetus praegu Pärnu peatreeneri asemel? Kui võib-olla siin teha, siin ega siin Pärnu suuri valikuid ei ole, ütleme, et on võib-olla otsida veel, et läbi hooaja on Andres Toobali, kes on siin ka tervisega kimpus olnud, et küll ükskord teine juba pikemat aega on olnud, aga suutnud ennast ikkagi rivi taas tuua, et siis sidemängija vahetus, et on Ergo Sartakov, kes on siin hooaja alguses väga ilusti kandnud seda põhiraskust ja hoidnud seda Pärnu meeskonna mängu nii-öelda vee peal, eks tema teene sellest suuresti ka ole, et Pärnu selle tänkeliga põhiturniiri lõpetas teisel kohal. Ja nagu eeldad oligi, et tuleb sidemängija vahetus. Tundub, et Urmas Tali kuulis sind. Jah, et ega siin muud teha polegi, et eks see Andres Toobel otsused ei ole viimased kõige võib-olla paremad olnud ja lahendused kõige täpsemad. Nii, 17-12 Tartu poolt vaadates pallikul ennemuist. Ergo Sartakov kiire tõste. See on kahte. Steve Nash punkt Pärnule juurde. 13-17. Steve Nash ka ise pallima. Mängumees on Kanadast pärit võrkpalli mänginud. Vancouveri ülikoolis on ka osav mäesuusataja, nii et on ka selle asjaga tegelenud, aga hiljem ikkagi võrkpalli vastu vahetanud. Ei tea, mis nüüd juhtis Pärnu poole peal. Ergo Sartakov, Steve Nash, kas tuli täksed kommunikatsiooniprobleemid või et kes mida tegema peab, et lihtsalt kahe käega ülesõidetud pall maandus Pärnu väljaku poole peale ja no oma vaid väike arusaamatu, kes seda oleks pidanud mängima. Lihtne serv vastuvõtt Steve Nashilt, täpne Andrus Raadiku rünnak maha jää, veel kord Andrus Raadikule tõsten zooni 4, seekord terav rünnak 4-4, Rait Rikbergilt käsi all, Lauri Sietseneksi suunatud rünnak maha jää Pärnu poolele, Aivar rünnak kolmese blokki vastu läheb lööma julgelt, kõrgelt ja Martti Uhkami blokist, hange blok natukene, pall Tartu meeskonna väljaku poolele punkt Pärnule juurde. Rääkis veel paar sõna siis Steven Nashist, erinevad Pärnu teisest võõrleegonest brasiilasest. Ei olnud Steven Nashini sugugi probleeme külmaga siin talvel. Külma talvel jah, et on ta mänginud varasemtel aastatel ka Rootsis. Aga on ja vahelduses käi kiituseks ta siin külma ja sooja vahe peale on pendeldanud ja mehel on teenistuslehe peal on ka veel Itaalias A2 liigas on ta oma võrkpalluri oskuseid täiendanud ja liifinud. Nii, punkt Pärnule juurde 15-18. Vait Rikbergi ideaalne vastuvõtt. Saiksid tõste. Ja Tamar Nasseri. Tsooni 4 Martti Uhkamile ja Tamar Nasseri käed taas ees. Minu arust vist Tamar Nasseri kolmas blokki punkt minu arvepidamise järgi seekord. Ja nüüd ei jää Tartu meeskonna peatreeneri Rainer Vassiljevil muud kui võtta time out ja rahustada meeskonda, anda väheke nõu, pidada sõjaplaani, et mida teha, et eduseis taas käest ära libiseks, et kui eelmises keemis oli selline seis 19 punkti, kus seisma jäädi ja Pärnu tuli suhteliselt lähedale 3-4 punkti peale, et siis nüüd on punkte Tartul 18 ja Pärnul juba 16, et see vahe on hakanud taas siin nagu keemi lõpus sulama ja vaatame, et kuidas Urmas Tali tehtud vahetused
vahetused ennast õigustanud on, et Pärnu poole pealt, et tundub, et ka Tartu vahetus mängijate pink on ennast aktiivselt liigutama hakanud, eks sealt ka ole oodata võib-olla lisakäike. Nii, Lauri Sietseneks ideaalne vastuvõtt. Risto Kollole. Ja näitab Risto Kollol. Ja joone kohtunik näitab auti, kuigi mulle isiklikult tundub, et Risto Kollolt rünnak, jah. Risto Kollolt kahe pealt rünnak. Piirikohtunik näitas auti. Kuid peakohtunik kutsus piirikohtunik enda juurde, midagi nad arutasid. Tartu meeskond silmnähtavalt ei ole rahul ja et mitte olla Pärnu liiga Pärnu poole ja rõõmsed Pärnu punktile, siis vähemalt siit vaadates tundus, et see pall oli väljaku peal, aga... Ja mulle isegi tundus, et Kanada ees läks pihta sellele sõrma õhtega. Nii, mängu seis 18-18, Aivar Simalt ilus blokk ja tundub, et ka Pärnu hallis on publik natukene omadel rohkem kaasa elama hakanud, et see tuimad eestlased hakkavad ka lõpuks käima saama. Et, no on, et, juba viimane on ka juba viimane aeg, et muidu saab mäng läbi ja kes seda tahab, et teisipäeva õhtul ennast minnakse kuskile pubidesse välja elama. Et on ju homme ju kõigil tööpäev ees ootamas ja kindlasti tööandjatele see ei meeldi, aga tundub, et Pärnu on jälle saanud mängu tööle ja ootame põnevalt game'i lõppu. Jah, et mäng on huvitav, et ei ole selgelt ülekaalu ühele ega teisele. Et nagu me siin ülekandes ootasime, et loodame sellist pikka ja põnevat võrkpalliõhtut ja ilusat võrkpalli näha. Et seda me oleme siin juba näinud ka veel, et aga kõik on meil ees, et ütleme õhtu veel poole peale, et 18-18 kolmas game. Roomet Priimelt ohtlik palling, kuid Lauri Sietsenekilt täpne vastu. See kord Martin Ruul julgelt. Kõvasti kõrgelt. Tundub, et Kristo Kollo kommenteeris kõva häälega midagi, mis peakohtunikul ei meeldinud. Jah, et siin on, hakkab see emotsioonid tulevad välja. Hakkab see emotsioonid, hakkavad juba välja lööma ja eks see võrkpall ole selline emotsioonide mäng ka ja kui selline punktide võrdsete heitlus käib, et see ole ka publikul kindlasti huvitavam vaadata. No nii. Ja nüüd näitas Kandrusaadik emotsioone. Jah, et 19-19, et kindlasti tuleb see game, see kolmas game selle edasise mängusuhtes tulema olema otsustav, et kes kellele 2-1 eduseis siis, aga seekord. Eba õnnestus ise. Aivar Simalt, jah, et viskas palju omale liiga kaugele ette ja ei tunnetanud seda väljakut ja pool pöida astus joone peale ja Tartult Martin Ruul ja planeeriva serviga mängija. Stiie Egor, siin näed see täpne vastu, Tergo Tartu kasut õhtel, mis jääb natukene lühikeseks. Andrus Raadik ei saa. Ja kaitse mäng Aivar Silmalt. Marti Juhkami tühjalt võrgult öeldud pall maha ei jää ja see. Ja nüüd Pärnu ei anna oma saadud võimalust kingitust käest ära. 20 läheneb game'i lõpp, läheneb kolmade game'i kulminatsiooni, sellised hetked hakkad peale. Vaatame Tartu poole peal, Elia Lulla taas hoogsalt võimleb, et kas tuleb iga traditsioonile vahetus Elia Lulla servima. Aga nii kaua natukene veel aega, Andrus Aadik, pall mängud, tugev serv. Risto Kollolt ebatäpne vastu, et Raik Trikberg ilustab see. Lauri Sietseneksile Pärnu libero Edgar Järgul käed all. Aivar Silma rünnak julge, ei jää pall maha, mida teeb Lauri Sietseneks? Pall Pärnul käes, taas Aivar Silmale, Erko saab taha liini, ei jää pall maha. Erko saab taha tõste nelja, natukene pingutus üle. Oid. Tamar Nassar. Ja. Jäi üks puute tähelepanemata Pärnu meestel. Jäi midagi tähelepanemata. Peakohtunik Mehis Merilane tõesti siis kaks sõrme üles, kui mulle siit paistis ja siis tähendab kahte puudet, et oli see sooja pallina nii öelda siis kahe puutena ta vilistas ära, et lihtne tehniline viga, kerge punkt Tartule, ohtlik servi ja Martti Juhkami servimas. 21 tugev serv läheb, lööb julgelt.
natukene madalaks Pärnu poolele jäi see tõste esimesele tempole uuesti. Ja teeb Ergo Sattakov kas veel kord Tamarasin taas, lütab üle, ei jää pall maha. Saiks Martti uhkemal, ei jää ka tema rünnak maha. Aivar Silm käed all, Andrus Aadik tagantinist. Mida tehakse, Pärnu julgestab oma rünnaku. Tartus ja väga julgelt mängib. Väga julgelt selja taha, söödub üle. Lauri Seetseneks ka tema rünnak jää maha. No nii, kes võtab oma peale selle? Aivar Silma tugevnud, see on huvitav palli vahetus, see on huvitav palli vahetus. Tundus jälle, et sidemängija Lart Saiksil. Andrus Raadik lõpetas selle pika palli vahetuse. Kindlasti kõige pikem palli vahetus see mäng. Ega sa ei jõudnud lugeda, et mitu korda see pall nüüd siin edasi-tagasi käis. Et siin viimasel ajal on internetis, YouTube'is on olnud sellised väiksed klipid Iina naiste meistrivõistlustelt, kus pall vist käis. Minu mäletamist, kui üle 40 korra käis. Ja isegi vaatasin seda palli vahetust. Et käis üle 40 korra, et oleks huvitav näha, et mis mehed. Et siin käis ta kindlasti nii palju ta käinud, aga oli piisavalt pikked mehed korraks hinge, meestele hinge tõmmata. Nii, Tamar Nassari palling seisul 21-21. Kristo Kolot vastu võtti. Esimese tempole rünnak julgelt siim enne muist. Natuke õnne ka. Jaa, natuke õnne ka. Steve läks sinna blokki Roomet Priimäge. Veel nagu abistama, aga jäi ka natuke hiljaks, ta läks nagu poolikade vend ka täiega võtma, et läks julgestama ja... Ei õnnestunud ka Tartul kõige paremini see tempo rünnak, aga... Aga Pärnu poolel see pall maha jäi ja Tartu poolt juba traditsioonile vahetus pallingule Eli ja Lulla. Kas siis kaks korda eksinud? Siia mõni on kaks korda eksinud, jah, aga kuskil maalt see limiit saab, igade limiit saab täis ka veel, nii et vaatame, mis ta nüüd see kord, tugev serv. Pärnu libero paraskustes vastuvõtul. Julge Steve Nass. Tuleb pall Pärnu poole tagasi. Nii. Ja Edgar libero on sunnitud rünnaku mängima. Pall üle ja veel ei jämaha saab käed alla libero. Hästi ka Pärnu libero siit poolt kaitse mäng. Ja see kord ei läinud. Milline pall oli see. Lõpetas selle palli vahetuse. Pärnu oli väärt seda punkti praegu. See oli ka Tartu väärt seda punkti, et oli mõlemalt poolt on see game lõpp siin olnud väga huvitav ja väga ilused pikad palli vahetused ja ka rahvastribüüni peal ei ole kitsi nüüd kaas elama, et see kõige magusamad hetked võrkpallist hakkavad just kätte jõudma game lõpppunktid. Tablool näitab igiseisu 22-22, et ei ole ühtegi lihtsalt palli maha jäänud, nii et küllaltki põnev on siin. See on planeeriv serv. Ergo Sattakovil, Martti Uhkami, rünna, läks julgelt. Üle blokki vahelt seal ja Andrus Aadik jäi pallil ette. Ja... Tundus, et arvas just, et blokist läks. Blokist ette, jah. Ja, aga ei... Siin näis raputus pead. Jah, et kas oleks olnud targem tegu eest ära tulla, aga see on kõik juba möödanik. 23-22, Tartul pallimas siin ennemuist. Saaremalt pärit mängumõis. Ja. Sellisel seisul selline viga. Tartu peatreener raustab mehi, et pole midagi. Jah, et see on vaid üks punkt, kuid sellisel seisul tavaliselt peab kas või, nagu öeldakse, et pead kas või servi üle ja servi kas või alt servi üle see pall, et anna vasta selle võimalus. Steve Nash. Läbi trossi, jah. 23-23, Kristo Kollo rünnak. Osavalt blokilatva ja Pärnu kaitsetele püüdmatult. See pall... Mängust välja läheb ja kolmanda game'i, esimest game palli läheb Tartu poolt mängu panema Artis Saiks. Vaatame, mis seal tuleb. Planeerim serv. Vahetus. Ja libero Pärnu vastuvõttu probleemid. Andrus Raadik, julgelt. Läks ründama ja pikki diagonaali. Ilusti Tartu kaitsele püüdmatult see pall Pärnule, pallivahetus Pärnule punkti toob. Roomet Priimägi servimas. See on hea tuntud planeeriv serv. No nii, nüüd on Vahvaska tribüünidel elab kaas omadel. Rait Rikbergit ilus vastupõtta. Jaa, tõste. Jaa, Martti Juhkami. Mida teeb Martti Juhkami? Kõik läks väga võimsalt ilusti peale, ilus tõste hea. Ei tea, kas tahtis päris sinna meetris istu selle palli maha lüüa ja Pärnu
spordihalli põranda tugevust proovida, kuid lööb hoopis oma poole peal alumisse. Trossi selline viga, selline nägu peal. Ühese bloki vastu juhtus. Ühese bloki, jah. Ja Lauri Seetselneksilt ebatäpne vastuvõtt. Saab Tartu kuidagi palli üle toimetud. Pärnumalt kaitsemäng, Andrus Aadik rünnakul. Rait Rikberg saab käed alla. Ja Martti Uhkami taas. Ai, oi, nüüd tegi selle oma eelmise vea heastas. Eelmise vea heastas. Väga osa. Ja Urmas Tari enda osa põlvili maha vajama. Kolmes ja bloki vahel. No, oleks pidanud läbi nägema ülesade. Ilmselt oli sellise rünnakute puhul kolmesel blokil pidid kinni võtta. Ja zoonis kuus olev mängija oleks pidanud sellele pallile järgi minema. Ikkagi proovima, viskama, ei tea. Ei ole esimene kord täna, kui sinna see pall kukub lihtsalt. Lihtsalt ei saa küll öelda. Jah, aga siin vaadine. Ja Sergo Kristo Kollolt. Oi, oi, oi. Väga, väga halval ajal keksimu Sergo Sartakogu. Ja Pärnu sidemängijalt selline viga game'i lõpus. Kas oli nüüd pall natukene märgeks. Mehed ole pikast ja pinevast mängust juba ka igised juba juppinud aega. Ja kas tõesti pall nii märg vastuvõtja kätest tuli, et ei pöörlema sinna seda mängija kätte vahele kauemaks kui vaja. 26-25. Ja eksib ka Kristo Kollo. Ja ei taha seda game'i veel ära lõpetada. Et mehed tahavad mängida, seda on hea vaadata. Jah, et ilmselt naudib seda õhkkonda, mis atmosfääri, mis siin saalis praegust valitseb. Et miks mitte, et las rahvas elab kaasa ja naudib seda head võrkpalli nii siin kui ka arvuti ekraanide taga. Lauri Seetselneks mõtleb amoodi, lööb selle palli punktiks 27-26 kolmandas keimis. Ja järjekordne keimpall Tartul kasutada. Järjekordne keimpall Tartul kasutada. See kord pallingule Martin Ruud. Tuleb. Eriserv, hüppelserv, Steve Nash raskustes vastuvõtul. Andrus Raadik napilt ründab auti. Läheb julgelt lööma, kuid see kord jäi paar sentimeetrit bloki kätest puudu. 10 sentimeetrit läks see pall ka väljakust liiga pikaks ja tulemuse 28-26 sai teise Keimi võidu endale Tartu võistkond ja asus esimest poolfinaal mängu juhtima keimidega 2-1. Kui nüüd siin eelmisel tehnilise või tähendab eelmise keimi vahel andsime natuke ülevaate, mis toimub meie lõunanaabrite juures, siis nüüd korraks ka siirdume põhjanaabrite poole. Ka Soomes, Eesti liigas, on käsil samuti veerand finaal. Mängud mängitakse kolme võiduni ja seal on paarid vastamisi Hurrigani loima ja Raisel loimu juhivad Hurrigani mängudega 2-1. Hurriganis Eesti mängijatest Pavel Trusaev on teada tuntud nimi, et ei ole vist veel hetkel kahjuks küll loodetud mänguaega nii palju saanud, et on sekkunud episoodilisest igas mängus, kuid kui võistkond võidab, et mis seal siis ikka. Teises finaal paaris on, veerandfinaal paaris on vastamisi Ammala lendapallo ja Oulu etta selle paari tulemus on 2-0 Ammala võrkpalliklubi või Vammale lendapallo Valepa võistkonnatreener on lõunanaabritel poolelt tuttav Ugis Kastins, kes on olnud iga aasta, et siin Riia Laase võistkonna teise treenerina Riia ja Läti rahvuskoondise teine treener. Isku, Tampere Isku ja Pielavi Sambo seis on mõnevõrra üllatuslik juhtimas on Sambo, Pielavi Sambo mängudega 2-0. Sambo poolelt on selline üllatus veel või selline huvitav info veel, et kui nad alustasid selle hooajal Eesti liigas mänge, siis anti üles mängija ja kellel rahvusvaheline
litsents ei olnud veel nii-öelda jõusse astunud ja oli mängitud juba teatud hulk mänge, kui see asi ilmsiks tuli ja kõik need mängud, tol hetkel oli võistkond liigas vist kolmandal, neljandal kohal ja kui see asi välja tuli, siis punktid nii-öelda ja saadud võidud kõik annuleeriti ja võistkond alustas puhaste paperitega, aga nüüd on ta jõudnud jõudis ta järele jäänud voorudega nii kõrgel, et sai kindlustas koha play-off turniiril ja nagu näha, mängib seal väga hästi, et põhiturniiri kolmas Tamperesk on tõsiste probleemide ees. Ja kolmand ja neljas siis veerandfinaal paar on Muurame lendapallo ja tiim lakkab Rovaniemi võistkond ja Rovaniemi võistkond juhib seda mängudega 2-0, et see on selline Rovaniemi võistkond on see võistkond, kus on omal ajal mänginud ka Tallinna Selveri Naavokeel ja siin pärnakatele kindlasti tuttav Austris taal, et sellised seisud siis seal pool meeste osal. Vahepeal on hakanud Pärnu spordiäris, Pärnu Tartu vahel neljas game ja ta alustas väga võimsalt Tartu võistkond, siin enne võistkond. Ja kõva serv. Kaks punkti järjest siis siin enne võistkond. Ja väga kõva serviga pani sellele siin. Enne mõist ilusele rünnakul alusega Martti Juhkem Pärnu taas raskustes vastuvõttul, nii et 2-0 Tartu juhtimas ja nagu sa siin enne väljaku Feng Shuiist rääkisid, siis Tartu on nüüd selle parema Feng Shuiga väljaku poole peal, aga Roomet Priimägil ei ole Feng Shuiist midagi hullut, toob Pärnule punkti juurde ja 1-2 on mänguseis neljandas keimis. Ei oleks ta ka rahul, kui ta oleks juuks pidanud niisama maha ajama. Et nüüd keimi algus, et mis käisid statistika järgi said nüüd numbrid kokku löödud, et mis siin need numbrid ka näitavad mõne sõnaga võib olla? Pärnu poolt on ikkagi natuke rõõmsam seis, kui oli teine keim, seda näitab ka seis ja servi vastuvõtt on juba 43%, mis on. Et servi vastuvõtt... Nagu raha sellega juba kannatud mängida. Sellega kannatud juba mängida, jah, et suht võrdselt, et võrreldes selle... Teise keemi kehvakeste numbritega, aga noh, eks... Ja ka blokki on saanud 3 tükki, Tartu 5 vastu. Ja suurim punktitooja siis Andrus Raadik 7 punktiga. Ja Tartu poolt nagu ikka, kolmik. Juhkami kollu ja esineks 4 punktiga. Mänguseis, saadirgume nüüd tagasi mängu juurde, mänguseis 3-1. Pärnul on see vahetus, et alustas sidemängija on Ergo Sartakov. Et vaatame, kuidas see vahetus ennast õigustab. Tartoma koosseisus hetkel muudatusi teinud ei ole ja eks ole mõtet ka obusid vahetada, kui vanker liigub õiges suunas. Aga siin vaatame, Priit Luik on muidugi veel pingi peal valmis iga hetk setkuma ja siin Eli ja Lulla kindlasti veel. Ja. Mõlemad tahaks kindlasti mängida väga. Et sooviks omalt poolt kindlasti, et võiks tulla ka see viies game, kuid ilus rünnak Martti Juhkami poole pealt osavalt kätest auti ja sealt on blokkeerijad enam praktiliselt midagi teha ei suuda ja kui kaitsemängus ka keegi väga kiire mängija ja hea mängulugemisega mängija seal paljal istus, seda palli tagasi ei too, pall tugevalt piiridest välja blokki kaudu. Nii, 3-4, lihtne servi pallingu viga. Ja enne muist tundub, et oli siin eelmises keimis, tegi ka keimi lõpus oli veel ka, oli tema see, kes see serviga eksis, et kuigi jah, et räägi võibolla seda, et räägitakse kõrvalt vaatajatele, tundub, et mis on, et lihtne serv, et see on see planeeriv palling, et aga kui seda löövad pikad mängijad sinna 2 meetri alla ja oma käe püsti ja see pall tuleb sealt ülevalt alla ja seda palli on väga hästi ka tabatud, siis küllaltki raske on seda vastuvõtjatel see sidemängijale täpselt kätte toimetada. Mageli on isegi see hüppelt tugev serv on palju lihtsam vastu võtta. Minu meelest on seda planeerivad serv väga raske vastu võtta. Mis eeldab eelkõige sellist palli jälgimist ja väga head jalgade tööd ja siis otsust, kas sa võtad seda servi ülevalt vastu või alt võtad vastu. Et see on jah, et ja kui see varieeritakse ka veel, kes seda väga osavalt siin suudavad lüüa ja mitmekülgselt, siis on seda tõesti hea vastuvõtjad, kuigi jah, kõrvalt tundub, et vaatajatele ja kes ei ole võrkpalliga võibolla nii
otseselt igapäevaselt seotud, et oi, et kui küll oli lihtne serv, et eks sa Kristole seda planeerivad servi nii-öelda oma naha peal ka tunda saanud? Eks ma olen seda kirunud küll, jah. Ja, ega meie naljapärast poole mängupalt ei lähe servi peal üle siin. Jah, et ilmselt sellel servil ikkagi mingi põhjusel on siis, et seda nagu kasutatakse ka. Et see vahepeal selline tugeva jõuservi, mis see prevaleeri, see ainult prooviti seda lüüa, et see on nüüd ära vahetatud, et lüüakse ka seda ütleplaneerivalt ja varieeritakse ja otsitakse. Et see läbi on mäng nagu muutunud huvitavaks. Nii. Aga vahe minimaalne ja Pärnul pallingul Ergo Sartakov 5-6. Ja serv täpne vastuvõtt Tartul Martti Juhkamile. Ja seekord on Roomet Priime käed ees. Ega Roomet Priime kas seekord täna suhteliselt tagasi hoidlikult, siis blokis on. Ega ta vist blokipunkte siit eelnevatel mängude juures, eelnevatel game juures vist väga palju... Ega ei olegi. Väga palju saanud ei ole. Et see vist oli tema esimene blokipunkt. Et siin Roomet Priimegi on ka põnev kogenud mängumees ja siin võibolla oli selline vaheaasta, aga ta on väga ilusti sellel hooajal ennast nii-öelda üles töötanud ja Pärnu võistkonnas kindlasti olnud üks selline positiivne üllataja ja igati pidi abiks oma tegevusega võistkonnale. Kindlasti. 7-6 Tartul pallingul Martin Ruul. Ja serv. Taas Roomet Priimegi rünnakul, saab Kristo Kollo käed alla. Uuesti rünnakul Roomet Priimegi pall maha jää. Seekord Lauri Sietseneks kerge löök. Aivar Silma kaitsemäng käsi all. Steve Nash mida teeb? Tugev löök, aga see löök blokib punkt Tartule juurde. Väga piiri peale kui... 8-6, jah, aga piiri peale piiri kohtunik on otsuses kindel. Näitab lipuga väljaku suunas. Ja pall... punktiks 8-6 esimene tehniline time out neljandas gameis. See poolfinaalseeria mängitakse teadupärast kolme võiduni. Täna siis esimene mäng, järgmine mäng reedel 23. Tartus ja kolmas mäng täpselt nädala pärast taas Pärnus ja siis vajadusel veel 29. 30. märtsil, vastavalt siis 29. Tartus 30. vajadusel korral veel viies mäng Pärnus, et loodame sellest samasugust huvitavat seeriat, nagu see tänane mäng siiamaani on olnud, et omalt poolt sooviks, et Pärnu nüüd seda natuke ärkaks üleks ja tuleks see viies game, et oleks natukene loteriid selles avamängus ja natukene intriigi, mis selle seeriaga ja põnevaks ja huvitavaks teeb, ütleme nii, et ja sama võib öelda ka seeria kohta, kindlasti ei oleks huvitav kui 3-0 ära lõpeta. Jah, et ühepoolselt ei sooviks, et eks ole kõvasti tööd ja vaema nähtud. Ja kõrget Aivar Silm. Aivar Silma rünnaks ei kord maha jää, kuid alumine kohtuni Kaare Keel fikseerib võrgu puute. Tartu mängijad küll natukene laiutavad käsi, aga treener Rainer Siljev kamandame sealt oma kohtudele peale tagasi, sest mäng läheb edasi ja ühte viga ei ole võtad põdema jääda ja arutama jääda liiga kauaks, et sellega võib kohe mitu punkti minna. Steve Nashi servi võtab Raik Rikbergi käed all, Martti Juhkamilt kõva rünnak ja ei saa Pärnusta mängu tagasi toodud. 9-7. Neljas game. Ja Martti Juhkamiga ise servima. Martti Juhkami on nüüd siin. Vaatame, mis... Martti Juhkami on just seda planeerijat servi väga ei arrasta. Paneb nii, kus torust tuleb ja pani ka, aga väga hästi käes. Kahekesi seekord, kahekesi Tartu blokkeerijad. Jäi ka tõste natuke ebamugavalt. Jah, sidemäng Ergo Sartakov Pärnus tõsti selle otse kahese blokki alla, et oleks võinud siin võibolla mingid muud variante ka veel otsida, aga noh, eks ole see tagantjärele tarkus, et nüüd väike mõtlemisaeg Pärnu poole pealt 10-7 ja et uuesti kelle kaudu, kuidas see pallikene endale saada ja kust kaudu see rünnak lahendada. Ei ole seisul hullu midagi veel. Seisul ei ole häda midagi Pärnu poolt vaadanud, aga Tartule on, et Tartu meeskond on senise mängukäiguga kindlasti rahul, et ja ka see neljanda game eduseis 10-7, kuid see on veel
game on alles alguses veel, nii et mäng ei ole veel sugugi lõppenud. Vaatame, et kuidas Martti Juhkami suudab oma serviseeriat jätkata. Tugev serv. Pärnu Libero käed palli all. Tõsta Aivar Silmale. Läks küll auti, aga riivas Aivar Silma. Jaa, Aivar Silma tuge ilus rünnakuid. Blokil käed ilusti ees. Ründajal pall tagasi ründaja uutest. Pall välja nii, et puutus ründajat. 11-7. Martti Juhkami jätkamas. Oma tugev. Kaval lühike serv. Pärnu raskustus vastuvõtul taas. Aivar Silma rünnak seekord ei jää ka maha. Tartu käed all. Ja nüüd viskas Raitvi Rikberg palli üle. Näidati visatud palli. Pall kuidagi moodi Tartu poole peale maha. Väljak on märk käed püsti. Mängijate tuleb lapipoisid kuivatad väljaku. Selline rahulikus, luuravas tempos. Kassihiire mängsi veel natukene käib kindlasti. Nii, Roomet Priimägi pallingul. Kaks vastuvõtt, et kellel läheb? Suunatakse Kristo Kollal vastuvõtt käes. Kiirem tõste Ardi Staiksil nelja peale, kui Lauri Seetseleks rünnakul Aivar Silma käed ees. Taas Andrus Raadik. Ja kolmese bloki vahel. Siin on jäi selline sektor, kus tempomäng ja esimese tempomäng siin enne muist Ardi Staiksele. Ühe käed on kõrgemalt, teise käed natukene madala. Muulimus sellest Ardi Staiksi hüppe võime on ka päris hea, et ta kerkib päris kõrgele, kuid selle kahe mängija kokkupuute kohalt ei läinud otsa alla lööma. Ilus pikk rünnak kõrgelt, randmega natukene kergelt suunatud. Jäi maha. Nii. Ja kolmas kord. Ardi Staiks esimeselt puutelt. Kohe kiirelt pall maha. Ja Pärnu blokeerijad ei ole valmis. Et väike arusaamatus, et kes seda nüüd sidemängijad õieti vaatama pead. Kes positsiooni mängija hoidma käed üleval nurgaründaja. Nii. Steve Nassilt lihtsa servi puhul ebatäpne vastu, et Andrus Raadik kolmese bloki vastu ja natuke on õnne ka. Jookseb pall trossi peal, läheb auti, läheb antenni vastu. Pärnule punkti juurde 10-12 on seis. Aivar Silm servimas. Aivar Silm Pärnu pallikul. Väljak natuke märg, aga sidemängija ise kuivad pära. Liiga palju, nii. Kristo Kollolt ilus rünnak, pikki piiri suunatult. Aivar Silm oli küll seal valmis mängima, kui natukene... Ei põrkanud ära kätte. Jah, käed on liiga laiali, ei saanud seda suunatud ülesse poole ja võibolla oli see sektor ka natukene liiga suur, aga kui kohal oled, et peaks proovima seda üks puhapismahendiga seda palli üles poole ajama. Nii. Pärnu vastuvõtt käest tõste nelja, taas Andrus Raadik. Rünnak diagonaali. Seekord ka Tartu mängijat läheb protesteerima, kuid seekord tõesti tundus, et pall oli väljakule, et kuidagi väga kuumana käivad. Ja juba eelmine kord ja tuleb kollane kaart Kristo Kollole. Ja Kristo Kollole kollane kaart, ütleme niimoodi, et võibolla... Ilma asjata läks leili, sest ei, see ei olnud selline, et oleks võinud eks siin alati teada, et isegi kui sul õigus on see kohtunik siin platsi peal jumal, nendel on see viimane sõna, et no enne mõtlesin ka, et kes läheb, kui kellegi midagi on, siis arusaamatus on õigus pöörduda võistkonna kaptenile, et kohtuniku poole selgituse. Ilma asjata, anti punkt ära. Jah, et Pärnu sai siit ka veel lihtsa ja vaatame, kuidas see Tartu mängule nüüd mõjub. Hoopis niimoodi mõjus. Ei ole halba ilma jäata. See pikk paus, mis siin nüüd tekis, see viis tõmbas natuke ka Pärnu meeste hoogu maha ja Andrus Raadik palling võrku, nii et ei ole halba ilma jaata, et tuleb leida ka igas halvas asjas võibolla väikene selline positiivsuse täna. Nii. Ja. Nüüd tuli hästi välja tempo rünnak. Ideaalne vastuvõtt, Ergo saatake julget keskele Tamar Nastarile. Mitte päris tõus, aga selline natuke eemale ja keskblokeeri Martin Ruhul ei jõudnud ründajaga kaasa liikuda ja praktiselt nii kui tühjalt võrgult, siis Tamar Nastaril pall väljakule ise ka pallima.
Rait Rikbergilt ebatäpne vastuvõtt. Ja surus ära praegu. Rait Rikbergilt natuke ebatäpne vastuvõtt. Aga. aga. Osavalt Artis Saiks küll selle tegi, kuid kohtunik... Kohtunik ei magand seekord seda momenti maha siide mängi tagantiinist, nii et proovis küll võidelda oma poole peale. Ja Urmast oli ei ole üldse rahul kohtuniku teekorrega. Aga samas ei ole mõtet küll pingutada, aga treenerile võib ka kaarti anda. Jaa, treenerile võib ka kaarti anda, võib ära ka saata isegi veel, et kui ta veel väga protesteerima hakkab millegiga, nii et aga jah. Õnneks seekord kohtunikud mängusega ma ei hakka, nii et pearool osades on ikkagi mängijad ja võistkonnad, nii et mäng jätkub. Seisult 14-14, Paine Vassilja kasutas väikest mõtlemisaega, et oma mängijaid natukene rahustada ja tundeid vähekene kui jahutada. Ja, päris emotsionaalseks on muutunud neljas. Jaa, et see emotsioon läheb natuke vahe koha peale, et läheb sellise kohtunikele vaidlemisega ja kätelajutamise peale, et sellest on nagu vähe kasu. Rait Rikbergilt taas vastuvõtul natukene probleemid, ebatäpne vastuvõt. Ja Pärnult kiire rünnak. Ja Ego Sartakov nüüd segim on hakanud julgelt, on hakanud temporündajaid, Roomet Riigemann Tamarnassarit kasutama. Eks see kindlasti on võibolla ka tulnud treenerite pingi pealt selline käsk, et natukene seda ründajatelt, nurgaründajatelt just ja diagonaalit seda rünnaku koormust natukene maha võtta. See kord Tamarnassari serv pikaks. Ei tea, kas ta nägi, et Rait Rikberg on juba sinna 3 meetri joone peale läinud liiga varakult etteronid, et tuleb lühike ja proovis Raidu selja taha seda aasta, kuid jah, pall see tuule alla ja natuke pikaks. 15-15. Paneeri Sergista kollalt. Eero saab tõste Aivar Silmale, pall maha ei jää. Pärnud uuesti Steve Nash. Ja kolmesesse blokki, kolmene blokk. Läheb seda palli liiga alla lööma, et läheb tahab nagu otse seda läbi lüüa ja arvab seda auku leidvat. Aga Tartu meestel oli küllaldaselt aega kohad sisse võtta, valmistuda korrektseks blokiks ja sealt väga naljalt seda palli nagu läbi ka ei löö, et siit pead ikka meeletu jõuga lööma, aga noh, ega Tartu poisid ka papist ei ole. Tuleb sama kindlalt tagasi, joovad head lehma piima ja söövad pereleiba ja eks neil seda rammusel kättes on, et ja see pall nii ei saa, jah, et peab natukene paindlikum Pärnu, just nurgaründajad olema seal selliste raskete pallide lahendamisel, et liiga lihtsalt võibolla tahetakse seda punkti saavutada. Tartu meestkondadel tundub, et on hea hoog sees, on juba valmis väljakul astuma, et Pärnu meestel kestab see väikene nõupidamine vähe kauem, ja ju siis on ka mida veel öelda üks teisele. Ja Kristo Kullo jätkab seerumist peale tehnilist time-outi. Tuleb planeerima serviga, jah, et on hästi töötanud. Suunatud täpselt libero peale uuesti. Ergo Sartau tõste zooni 4, Steve Nashille pall maha ja uuesti taaskord ja taas ei jää maha. Tartu saab kaitsis käed alla. Nii, millise lahenduse peal leiab? Aivar Silm. Ja ei jää veel kord pall maha. Martti Uhkemi kätest poole õnnega natukene pall. Põrkab auti ja punkt Pärnule. Nüüd on ka Pärnu tunded hakkavad üle käima, nii et siin Andrus Aadiku kutsub peakohtunik enda juurde ja loeb sõnad peale, et oodake, et suunake see energia mängule. Martin Ruul keskelt, Roomelt Räämigi saab küll käed ette, kuid kaitse jääb natukene hiljaks ja pall edasi suunse mängida. Pall Pärnu poolele taas läheb selline punkti võitlus 17-16 juhtimas Tartu. Martin Ruul hüppel paneeri palling, Steve Nashi otsib. See kord pealne vastuvud Ergo Sartakovilt. Ja nüüd lõi alt üles. Aivar Sülm nüüd lõi osavalt. Tugevalt Steve Nashi rünnak. Martin Saiks õige koha peal käed all. Martti Uhkami. Ei jää ka tema rünnak maha. Pärnu rünnak uuesti. Steve Nash proovib. Proovid diagonaali. Steve Ennemuist hoiab ilusti käed
vastu nii nagu vanasti tal spordikoolis Saaremaa lõpetati. Käed ei liigu, hoiab kindlalt, tugevalt, pall Pärnu poole. Tuleb jälle mängu Edgar Maier. Ja taas vahetus, et 18-16 ultima startu, et taas see sama vahetus, et ei saanud Steve Nash oma tööga seekorda hakkama, et keeritunud keimi lõpp oleks pidanud ära lööma. Liiga sirgjooneliselt läheb ta palli töötama. Nii, et Aivar Silm. Ja nüüd lõi kõrgelt ja... Lõi kõrgelt. Üles blokki. Jah, lõi blokki puutest. Pall küll kõrge kaarega lendab Tartu poole peale. Kaitsetest keegi appi ei jõua. Palli edasi ei mängi. Punkt Pärnule 17-18. Et jah, tundub jah, et siin natukene oleks Pärnul nüüd ühte käiku veel vaja. Et selline nurgaründat osapoole. Täna ma ei näe meeskonnast... Rene Teppanit, et oled sa kursis, et kus ta võib, et kas ta on tervisega probleemid või oled sa teadlik selle koha pealt, et ei ole isegi... Kahjuks ei oska vastata selle. Jah, et isegi vahetus mängijate mingi peal, et oli kuulda, et viimases kontrollmängus, mis mängisid Pärnu võrkpalliklubi ja Selveri võistkond Põltsamaal, et olid noored mängumängus Rene Teppan ja Sven Saarepere olid väga head mängu näidanud, aga eks sellistel pingevabadel vähe lõbusamatel mängudel ole teine kaal ka, et ja eks seda pinget nii palju peal ei ole ja seal on sellel asjal vähe teine tähendus. See oli isegi parimalt servikiirust näidanud. Jaa, et isegi ahaa, et sul on selline infoga, et jaa, selline ma puudun. Nii 18-19 Pärnu poolt pallimas, Koomet, Priimägi. Ristvald Kollot vastub, et tõste nelja, Lauris Jeetsemeks keerab ilusti. Teravalt 4-4 saab Koomet Priimägi käed alla, pall endab seina peale. 20-18. Oli küll kolmene blokk ees, aga... Jah, et aga väga ilusti randmega keeratult, pikalt suunatud ja taas lihtne laieri pall ja jääb Pärnu vastuvõtu kätta. Ei ole vaja sellist hirmsat pommi panna, on probleemid. Et vaata hinda olukord, vaata kes seal on, vaata mis nägu mehed on. Kui mõni näost valge on, pane tema peale ja kelle see reielihas seal väriseb ja eks ta tema peale tuleb suunata. Taas Andrus Aadiku vastuvõt ilusti käes. Ergo saata koobilt tõste, Eigel Appi-Tamar Nassariga, Tartu kaitses käed. Ja... Läks pikaks Kristo Kollorin nakk pikaks natukene. Proovis lihtsalt blokiladast tõia. Kus teekord õnneks ei läinud. 19-21, nii et... Hakkab lähenema neljanda käimile. Tulevad tähtsamad hetked juba. Mängu tähtsamad ette, Aivar Silmalt ka mitte väga tugev serv, ilusti suunatud, tõste nelja, out, oi, aha, oli sees pall, liiga tormakas olin, tõttasin sündmustest ette, jah. Mulle isegi see löök kahe, see ma vahele mängin. See oli nii kiire, see oli küllaltki kiire ka. Ma olin vanem mees, ma läksin natuke varem kohale, ennustasin sündmused, aga sa noorem mees jõudnud järgi nii, et... 22-19, Tartul. Traditsioonile vahetus, pallikule Elia Lulla, 22-19, mida teeb Elia Lulla, tugev hüppelt pallik olemas ilmselt, kuva serv. Eba täpne vastut, Andrus Aadik, läks julgelt tööma, viimasel hetkel näitas, et läheb piirile oma kehaga ja siis andmega kõrgel, kahesest blokist mööda pall Tartu väljaku poole peale. Ja Kristo Kollo tõmba seal blokist ära kaitsis. Jah, et ta hakkas juba vaatama, et sealt ei tule midagi, aga natuke läks ka ennustamise poolele. Ja nagu teada, käe siin ennustada suurt ei maksa, et väga harva, kui see tõenäosus, et täppi läheb võrkpallimängus väga, väga väike. Nii, 20-22 seekord Pärnu poolt vaadatus. Pallingul Andrus Aadik. Mis teeb Andrus Aadik? Tuge serv Kristo Kollole. Ei ole hästi käes. Artist saiksid tõste Kristo Kollo kolmese bloki vastu. Pall Tartu poole tagasi blokist. Uuesti Kristo Kollole. Rünnakul kätest välja ja osavalt lööb. Ergo Sartakovi kätest. Vaatame selle, et Ergo Sartakov ei ole väga pikk mängumees. On ta suhteliselt hea blokiga. Ta on hea ajastus, hoiab ilusti käed. Sageli vaadatakse, et seal on võimalus lüüa ja kõvasti panna. Ja lõigatakse sellegi nende näppu, aga seekord tõesti, jah. Kristo Kollo on ilmselt seda viga juba teinud tunda saanud, et
ja ei läinud seda palli alla lööma, vaid näppudest ja Pärnul ei toonud tagasi. Steve Nash vastuvõtul, tempo rünnak, Tamar Nassar. Rünnak väljaku pool, 21-23. Ja tempo on praegu hoidnud väga hästi Pärnud mängus. Ja, tempo rünnak on ilusti toiminud, kui vastuvõt käes on mängitud julgelt ja see on ka, see on ka, see on ka maha jäänud. 21-23, esimesest poolfinaal mängust Pärnu võrkpalliklubi Tartu Vere Leib. Neljas game. Aitrik Peri vastuvõtt, tõste nelja, Martti Uhkami. Proovi Pärnu, Andu Saadik viskab pallile järgi. Kätte ei saa. 24. Punkt Tartule. 24. Punkt Tartule, 24-21. Kristo Kollo rahulikult pallima. Tartu treenerite pink on rahulik, samuti ohetusmängijate. Pingil on näod kõik ootusärevad. Väljak on märg, käed üleval, kuivatatakse veel, Pärnu meeskond tõmbab tempo alla, proovitakse servijat segada. Tartu fännisektor on püsti tõusnud, trummid käivad, elatakse omadele, aga tuliseb kaasa. Aga Pärnul on veel kasutatud üks time out, millega Urmas Tali ära võtab. Jaa, Urmas Tali veel kasutab time outi. No, Tartu fännid on istuvad maa tagasi veel hetkel. Raske seis Pärnu poolt vaadates. Aga tuleb see Tartu poole pealt see punkt ikkagi ära võita, et mitte ootama jääda, et siin oleks peaaegu see teine game võib-olla siin maksma elenud selline ootusärevus väikene, et ise pead mees olema võitama selle punkti välja. Nii, kohes on time out läbi, nõuanded viimased jagatud, otsustav ilmed, kõigil nägudel võistkonnad väljaku peale. Pärnu Ergo Sartakogamad vastuvõtjad, kokku lepitud, mis tuleb, igast olukorrast, mis rünnab, kes võtab vastutus enda peale. Vastuvõt ebaõnnestud Steve Nashilt, ei ole rünnatud, võrk liigub, aga Lauri Sietseneks ka ei löö kõvasti. Pall mängus edasi, Andru Saadik kuue pealt. Ja kuidagi osavalt kolmese blokki kätte vahelt, punkt Pärnule juurde, 22-24. Pärnu lootus keimivõidust. Ei ole kaugel. Elab edasi. Tartu lootus, mänguvõidust, keimivõidust. Elab samuti veel edasi. Ergo Sartakov pallingul, seisul 22-24. Ahvas on püsti tõusnud. Ideaalne vastuut Kristo Kollolt, tõste Martti Uhkamile. Ja Roomet Priimägi. Ei lõpeta veel ära. Ei lõpe see mäng veel. Ei lõpeta seda mängu ja Roomet Priimägi on teisel arvamusel. Vajalikul hetkel tema poolt siis teine blokipunkt. Rünnaga punkte siin ei ole vaadanud, aga... Ja Rainer Vassiljev. Keimi lõpp läheb väga pingeliseks. Keimi lõpp läheb siin väga pingeliseks. Rainer Vassiljev väike mõtlemisaeg. Mida sina Tartu treenerina, kelle kaudu võibolla lahendaksid rünnaku või mida teha? Mis nõuanne oleks sinu poolt nagu mängijatele? Või kui sina endi mängijana, mida teeksid? Mina usaldaksin siin kindlasti Martti Uhkamit. Vaatame, mis nüüd saab, et kas meie selline väike ennustus... Ennustused, kelle täna ei ole vähedal täppi läinud. Aga kellele sina rahed paaksid? No ilmselt ka, ilmselt esine valik, aga samas võib olla vastavalt olukorrale. Kindlasti ka Lauri Sietsineks on oma pead rahvusvaheliste mängude kogemust, nii rahvuskoondisel kui klubi tasemel kogemustega mängumas. Võib-olla usaldaksin ka teda. Vaata, mis tuleb. Nii, Lauri. No nii, Kristo, oled mulle võlgu see, mis meil kihvivad enne mängu sai kokku lepitud. Et 25-23 võitis neljanda game'i Tartu Pere Leib ja kogu kohtumise 3-1. Siin kohal game'id veel üle kordame. Esimese game'i võitis Pärnu 25-20, siis Tartu 19-25. Kolmas otsustav game 26-28 ja neljas väga pingeline taas punktil ja kulgenud game tulemusega 25-23. Tartule ja kogu mäng tulemusega 3-1. Täname kõiki võrkpallisõpru kaasalajaid nii siin kui sealpool kui kaugemal. Ja kohtume teiega taas järgmisel korral. Ja see on homme mängul Selver TTÜ. Head õhtut ka minu poolt. Head õhtut kõigile.